Êvar baş, dem baş, silav rêz, bi weşanek zindî, bi mêvanên gelek qedirşinas, gelek hêja ku me pêşta jî daxuyanî dabû, me reklam parve kiribû. Weşanekî nû em cardinê bi hevdu re ne. Em qederê 10 deqe direng man, me biborînin, me ancak amadekariya xwe kir. Mêvanê me amade ne, ez ê di rêzê de mêvanê xwe hildim. Em ê bi axaftin, bi stranên bav û kalan, bi dengbêjî qederekî bi hevdu re wext derbas bikin. Mêvanê me amade ne, benda me ne. Em mêvanê xwe hildin û dest bikin. Mamoste Kawis Milanî û mamoste Necdet Dileşq. Mamoste hûn bi xêr hatin, ser çavê min re hatin. Sax bî, spasiya te dikim, xêra dabî. Êvara we hemiya baş, êvarê guhdar û bîneran hemiya baş. Ser çavê min, ser serê min. Mamoste Necdet Dileşq. Ser çavê min, ser serê min. Belê gelî temaşevanên rêzdar, gelî hevalên hêja, li cem min jî mêvanek min jî heye. Ez dixwazim mêvanê xwe jî hildim. Mêvanê min, bavê min, roniya çavê min, dengbêj Zahiro. Ew jî bi me re ye. Bavo tu jî bi xêr hatî, ser çavê min hatî. Nava xêrê dabî birayê delal. Ser çava, ser sera hevalê Şakir. Tu dibêjî hevalê Şakir, bavo xelk me rexne dike. Ya, Dibê bavê te hê çima tu dibêjî heval? Anha bi hevaltî, ji min re hevaltî êdî xweştir tê. Na, na, dîsa jî, dîsa jî tu ji min re nebêjî heval. Ama tu parêkî te xwe bilind kiriye, ez evê yekê qebûl nakim. Aha. Em dibin wek hev. Belê min biborîne. Nexe qiseta hêkê Necdet. Em îşevahanê çûne Îdirê, çûn bûn mêvanê kekê Necdet Dileşq, mamoste Necdet Dileşq. Kekê Kawus Milanî jî ji Îranê hatiye bûye mêvanê me, hatiye malbata me, hatiye mêvandariya me teva. Me neşkand, me xwest ku em daxwaziya bernameyê kirime jê, ew jî me neşkand derket ser weşana me. Ez gelek spas dikim mamoste Kawus ku te me neşkand, tu bûyî mêvanê kek Necdet û ke tu kekê Necdet hûn bûn mêvanê min. Ez spasiya te dikim, memnûn im, Xwedê te silamet bike. Tabii meriv eger hev di hez dike, meriv hev dixwaze. Te daxwazî kir, em jî hatine ser weşana te. Hêvîdar im em bikaribe îşev vî du saetî em demeke xweş hev di re derbas bikin. Gelek spas dikim mamoste. Em ê demekê xweş wek malbatî, wek xwezayî em ê bi hev du re derbas bikin înşallah. Em wiha di serî de aha yek stran ku ji we bigirin pişt re em axaftinê xwe bikin, em ê hinekî siwala ji we ji bavê min bikin, dibe gelo mamoste? Ê dibe. Fermo mamoste ema niga em têne kişê aha gavanê ekranê hinek ser jorê serê ve nehate kişê niga erê niga daha cî de. Mamoste platforma me ya profesyonelî ye ya televîzyonê ye. Car cara guherandin em çê dikin, ez wî eya dikim. Em ê stranekî ji we dorê yek stran ji we bigirin û pişt re em ê bernama xwe berdewam bikin. Kerem bikin. Can. Belê, ez careke divêj dibêjim rêz û silav boyî temamê guhdar û bînerana îşev bernama Kek Şakir û dema dengbêjiyê em ji xizmeta we de ne. Ez destûrê dixwazim apê Zahir. Gelek spas dikim kekê Kawus. Gelek spasiya te dikim. Tu jor heta bira ser çavê min re hatî. Tu nêvanê Necdet Dileşqî lê belê tu nêvanê temamê Kurdanî. Yani Necdet, ez, Elî Welî qet ew nîne. Tu îro hatî Tirkiyeyê tu misafirê me tevayî xwezî tu niha devlet çêbiye tu batayî bira jî. O nesîb ew jî nesîb. Spas dikim keko em em hakîna bûne nêvanê we ev ez ê hûn jî ev ê qebûl bikin. Belê em zaroktî bi dengê we mezin bû, em bi gotinê we mezin bû. Îro rojê jî em hemberê mamostayê xwe de rûştî me zêde ye. Em ê çend strana pêşkêş bike hêvîdar em bi dilê guhdar û bînerana bibî. Belê em nêvanê kekê minî hêja hunermend dengbêjê hêja kekê Necdet Dileşqin. Em mala wî de em her dik beşdarî bernama we bûye. Hêvîdar im em bikaribe dilê cemaetê dilê guhdara ji razî bikin. Ê gotin ji me hevanê ji Xwedê inşallah em ê dest pê bikîr û bernameke xweş derbas bikin. Her çend em wextiyayî jî em duh çûne çiyayê Gilî Daxê, em çûne bereka Gilî Daxê, em we derine hemû geriyan me stran got, qilîp çêke filan çêke em westeyê velê jî em ê inşallah bikarin. Can. Evî barî ser milê xwe rake. Eman hawir delal hawir delal hawir delal Lo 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 delal. Ama bu eşini ziyaresi kale zihat memali. Lo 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 tijne mali. از چی من ولی مالی مبولا خود دای و دی مسافرم بله ولی سره مپور کرو خود دا مایم آخر خالی. از چی من دویت بالا خوب دی و دا حرم مبولا خود دای تا خما اسکانه بر سماوری. لو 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 کردنا. اما با مشم نیست یار قال مال خراب و گلو تنی روزی رو چای و مریا. کوزی که و احمد یا سر مپبگو خود داشتی. لو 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 خر خالی. هلا لو ما درد مقولي برا خدي انك شخا يوم دارا دنيا لكي باور يا خدي حمك قلو زميناني مبابوكي جدر باب شني سياري سقائي لي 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 ويلي قنانا لي. أمان ها وردلال ها وردلال تدل ها لو لو. لو لو ها وردلال ها وردلال ما بشني سيار زقايل از بحرام قول چملو لو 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 چملو بشيري. ولا زول خاشم الخراب كنت كاموشي لو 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 كوتشري. بله قایق باشه تو برده و وقت نزی قرد نزی لو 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 دو گمی. هلا بالزواج خاشي حد دل بالزوجي لو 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 عزفي. شاكر من الزواج هذا جرار خاشي عميت البين سالي ويدا حتى بينجي اخمر بخراب زوجي لو لو سرهبي. هر مال خزورونه کلگو خاصیه چند روز کو پیشاب وی لی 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 دیتنا الو الو وزری. وكي بزهر نقوتي دوي ودوي بوتني قلبي لاوك نهيلي لاوك تززري سفر لي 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 أمان وردلال وردلال تدلال لو. RPG RPG RPG. كلام دريجن اما ام دخوازن دبي هر ساعت te xweş bi destûra we bi destûra bavê min yekê Sidîqê Hîzanê hem nivîskar hem lêkolîner hem rojnamevan li vê derê me temaşe dike ser çavê min ser serê min hatiye silav rêzê germ ji bona wî ji bona malbata wî. Apê min ê İbrahim İlimsever avukat İbrahim İlimsever silavê xwe şandiye silavê we ser çavê min. Kekê Necdet ez bawer im hûn peyama dibînin. Na. Na ser taniştê ye telefona me. Ha ser teniştê nayê xuyanê rast e. Murat Peksoy, Lütfi Turşak, Mehmet Şirin, Tokgöz, ser çavê min, ser serê min, Hulusi Altun. Hemû hevalên ji me re nave me hildin mamoste Şakir eger tu diwînî te Ez ê li ser navê we, li ser navê Dengbêj TV yek û li ser navê Şakir Xoşû silavê we bigirim. Emîn Tokman li Îzmîrê silav rêzê gem ji bona apê Emîn, Mehmet Uca Mesîh li Îstenbolê ser çavê min, ser serê min. Rêz Savcî Bîngöl gelekî ser çavê min, ser serê min kekê Bazê Xerza ser çavê min û taybet jî Orhan Demirbax û Xedra Demirbax silav rêzê germ ji bona te û ji bona malbata te gelek gelek spas dikim. Deng û dilê te sabe kek Kaus deng û dilê te sabe saeta te xweş. Kekê Mexsûd Axte ser çavê min. Belê. Em stranek jî ji kekê Necdet bigirin. Pişt re em ê biaxivin. Kekê Necdet tembûra te îro li cend te ye? Xwedê me got ke Kaus ji mêvana min e ez tenê na ez jî cem do ji me got ew jî bê tembûr bêjin. Me çiqa qedand yekê masî ji hev e îşev bibirînin. Em hinek ji xwe yîmî bê tembûrê bikin me got ji bo wê tembûr cem min e ama Erê me jî got em bê tembûr jî bîne ziman ema îrek tu jî em dikarin tembûrê jî bine dest xwe. Wele gor dilê we yanê hûn çawa dixwazin gor dilê we be bira. A pêşî bi kêfa Kaus Mîlanî çawa dixwaze bira wisa be. Piştî wî tu serbest î tembûrê jî dikarî lêxî bê tembûr jî dikarî bêjî. Keke Kaus mêvane min e rastiyayê gerek me tembûr ba vanek bianiya em ê ya berê nefekirîn ew jî kêmasî ye bibirînin. Ji bo ya me çi qedandiye bê tembûr ez jî bînime ziman. Malekî tembûr tune ke kaus serbest. Ez tembûr bêjim tu bê tembûr bêjî nabe. Ez îzna xwe mamoste kek Zahir dixwazim. Gelek min e Kek Zahir abiye min e rûniya çave min e nêzî 20 salan e em şexsen hev nas dikin em tevayî çûne gele Ji eke partiyê jî şeve partiyê jî şeve belediyê jî ez xula me wî me abêye min e însanekî hêja. Min zêde ye Xwedê alîkarê te be. Ez xwe mîna malbateka mala wî diwînim abêye min e ser çave min ser sere min belê. Ez par çûme Îranê Urmiyê ez jî bûme mêvana ke Kawus mala wî ava ke Kawus em ra hildan birin gundekî govira Dengbêjekî me yî emirbilind nav giran got Kereme Hemîdê heye got hez kiriye me bûyîne em çûne wê derê. Em rûniştin waxifîn me çend kilam gotin ke Kerem jî bermaliya wî ya jiyana xwe dest da û hinekî dilê wî kul û êş û emrê wî jî bilind û nefesa wî jî tune û nikare nikare wê kilamê bêje hema kurtî ji me re got min jî sozek dayê min got mamoste Ez ê vê kelama te ser lêkonî lêkonî bikim. Ez bînim ziman. Ez hatime Tirkiyeyê sê meh şinda min bihîst kek Hemîde kek Kereme Hemîdî jiyana xwe dest daye. Gelek ji min tesîr kir. Ez jî niga ew kelama me ser belê ser maliya xwe gotiye. Ew helbesta jî me çêkiriye ez bînim ziman. Kerem ke, kerem ke fermo. Wey dünyayê Dünyayı, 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 oy dünyayı. Xayni nebaşi nerindi be cefayı teysal pêra dil cigerê min şevetan malam xera kir xise kadîna kayê tewanî kêfa dilê xwe re dabayê Ça kesekî xwedanê xêra tenîne vê malê de bide ber min karê evdalê Xwedê boy Xwedê be hewkelan wîste kane çay Oy dünyayê xayînê bê befay Ayde kanî Bira no heva no hogir no bermaya ber vê malê kanî. Wey bêbextê te wî sal pêra mala min cuda kir ez mame tenê te berê da qebristanê. Bira no heva no hogir no xwezil xêra Xwedê ra mêrjin tevayî bimirana Binê ra bin min ra qebrekê çêkin ji kêleka bermaya malê Fêzahanê. Ez ê wî ro şina çakim dinya derewî xwe vê halê vê cihanê. Kanê beran ez bimir berman ya bermanam kanî. Erê birano çima îşev bêra dinya min bû şeva tarî. Derdê kulê dinyayê xem xalê me evdanê Xwedê mîna kevir kuçikê çiyayê wan girî ji makê hetanî Urmiyê bi hezan û ser serê min de barî. Hacî cara çavêm dikeve mala bê kesa mala xalî ez dê nax didimê çira tarî. Bira no heva no hogin no ji boy Xwedê be çima kes nayê derî ve nake min kalê evdalê Xwedê li min kalî. Ez ê dikim nakim vê malê da sebr teya tam nayê ser vî warî. Îro şina min re mirin çêtir e li vî halî. Biran ez bimirim li vî halî. Saet xweş. Erê biran dilêm ji dila kîne kîne secar kîne. Medî kemer keremê Hemîdî digo gelê gudarvanê Ezîz Kek Necdet Kewsê Milanî Ebdilbarî Kazim û Sibraz ve re dibêjim rabin her qedrê pîrekê xwe bizanin vê dilê de hetar jin nebre qedir qîmetê jina cemê re qet nîne. Ev kesê bermaya wî ya miriye mala wî xerabûye perbaskê wî keştiye dibêjin mêrê biye nava xelqê da qedir qîmetê wî qet tişte nîne. De cebra rabe here qebristanê Wasiyetê xwe bike qebra xwe biwîne mele serda bixwîne bira baş û zane dinya derewî jê re fayde nîne bira roz bimre fayde nîne. Wey dünyayê Xaynê nebaşê nerindê bê cefayê te îsal pêra dil cigerê min şevitan mala min xera kir xiste kadîna kayê te wanê kêfa dilê xwe re dabayê ça kesekî xwedanê xêra tenîne vê malê de bide ber min kalê evdalê Xwedê boy Xwedê be hew kenan wîste kane çay oy dünyayê xaynê bê vefayê. Saet xweş. Baran dengê te. Her bijî. Wey te her bêjî her bêjî kek Necdet deng û dilê te sax be. Bi rastî stranekî gelekî hestiyar gelekî stranekî xemgînî ye. Em dibê rehma Xwedê li wî dayikê be jî deng û dilê te sax be. Hevalê me yê rêzdar kekê me yê hêja Şêrocan dengbêj Mihyedînê Söylemezê heval Hozan Serkan dengbêjê ciwan ew ji me re ne silavê xwe ji we re şandine kekê Ergîn ser çavê min ser serê min hemdem ronek hevalê min ser çavê min ratî heval hûn tev bi xêr hatin kekê Seyîdxan ser çavê min ser serê min ratî. Weşana me yê îşev mêvanê me Kawus Milanê û kekê Necdet Dileşq bavê min dengbêj Zahiro li cem min e. Bavo tu dikarî hinekî ber bi min de ji werî? Ê tu nahêlî ez werim. Na. Çawa dixwazî wisa ke. Îşev em çûne Îdirê bûn mêvanê kekê Necdet Dileşq û li ser malpera me yê YouTube, Facebook û TikTokê aniha em bi hev re weşanê dane. Kesên ku li ser TikTokê me temaşe dikin bira li min biborînin peyamê we ez li vê derê nabînim. Tenê peyamê li ser Facebook û YouTubeê dikeve pêşiya min. Ji ber wî jî min biborînin. Hevalê ku bixwazin peyama bigihîne me dikarin li ser YouTubeê jî me temaşe bikin û bibin endam jî. Deng û dilê te sax be kekê Necdet, bavo ka tê çi bêjî kerem. Ez dikarim bibêjim ji wê malbatê re sersaxî dixwazim. Xwedê xêra we jî qebûl bike hûn çûne ba wî hunermendê mezin. Hezar hezar rehme lê be sonî mirine îlakê em ê bimirin. Dibê batê bayê vê derê tu go bide zaro xeber dide tu go bide vê xeberê. Dil tijî ye ji kul û ji derd û ji mereq û ji kederê. Em ji ku hatine ji axê çêbûne em ê vegerine wê derê. Xwedayê Eze we Celle me wî tev efû mexfûret bike. Ez jî sersaxî ji malbata wî re dixwazim. û kekê Kawû ser çavê min re hatiye ji wir hetanî vira tevî Necdet û hemîşe di bernama kekê Şakir dane kursiya xwe bilind kiriye ya min jî hindik daniye ew jî li min heqaretê dike zane ez extiyar im. Mamoste şükür na na hewna te jiyana me ye çavê min tu mezin e tu mezin bavê min a wisa digo tu dilxwazî tu dilxwazî me mana digerî ew jî baş qe ez xulama te me belê Ketî nav tê xortan tê hew cîvana ya tu nav me de cîvanî tu me şükür cîvan tu têkişî avê gavê çavem rind te dîne gel jî te dîne çok şükür ji Xwedê re. Gelek spas kekê Necdet tu here bî. Spasiya te dikim her hûn hebin her hûn hebin kekê Kawus ser çavê min re hatiye. Kekê Reşît Yetkîl, Kevirê Giran Seyda ser çavê min re hatiye Selojan Yardimcî ser serê min ser çavê min re hatin. Hevalno mêvanek me yê gelekî ezîz û qedirşînas heye li mala kekê Necdet li Tirkiyeyê bûye mêvanê kekê Necdet. Kawus Milanî kekê Necdet her du jî bi hev re bûne mêvanê mala we. Ez gelekî kêfxweş im li ser navê we jî ez bawer im hûn jî gelek kêfxweş in. Mamoste Kawus hatina te yê Tirkiyeyê car cara çêdibe tê diçî. Li ser daxwaziya tê diçî an gor dilê xwe yanê em bêjin tu tê diçî. Ez dixwazim hinekî mesela hinekî daxwaziya kek Kawus Milanî dikin ku tev li şayiyê wan be. Got eger tiştek wiha çêbe tu tev li şayiya dibî nabî em dixwazin ku wan ji te hîn bin. Belê keko ez li ser daxwaziya ji têm ez çend cara çûme Stenbolê jî gelek ciya û ez Diyarbekirê gel ciya daxwazî çêbû ez çûme hinek cara jî dilê min dixwaze hevalê makine kekê dengbêj Elfesya dengbêj Necdet ez car bi cara ji biriya wan dikim rastî ez hema serdan tê hakina lê em daxwazî ji tên her kesê hez kin belê. Pir ser çavara werî, pir ser çavara werî. Dostê min ê hêja Stenbolê du sê cara ji ez bi daxwazî bi me nêvanê Mehmet Uca. Niha li vê derê me temaşe dike. Bawer dike ew ji me temaşe dike rê silav ji bo wî û malbata wî hemiya ra bi rastî birakê hêja ye Şirîne. Spasiya wî ji dikim memnûn im. Ez vê gavê mêvana mala xwe me kek Şakir Îdirê 33 sal e belê ez Îstanbulê dijîm. Ez jî carna havînê ez têmê mala vira nêzikê mehekê mehnîvekê. Ez ata têmê vira kek Kawus daha nêzik e. Em daha nêzî hev din. Hatin çûna hatin çûna wî daha baş e. Cana ji tê Îstanbulê belê. Ser sera ser çavê min ser serê min re were kek Kawus Milanî. Ez car cara xêratine temaşevanan dikim û min biborînin mamoste İlhan Uğur li Stenbolê ew jî me temaşe dike ser çavê min ser serê min yekê Muhsin Tokuş yekê Abdul Abdulletîf ser çavê min Adil Gürer mamoste Adil Gürer ser çavê min ser serê min belê car cara em ê helbesta ji te guhdar kim bavo nesîheta tê li me bikî yanê 59 sal te dengbêjiya vî gelê kir em bêjin yanî te dinya çawa dît jiyan çawa derbas kir îcar cara ji me re behsa wî. Min dinya wekî îro dît wekî îro jî derbas kir. Ez dinya zaf geriyam. Cî nema ku ez neçûm ez du roj şevekî jî li ba Hezar Rehme lê be Îran Xan hatibû Embiyê gundekî Başkale ye. Ez û rehmetiyê Şakir em du şev û şevekî û du roja jî mane li wê derê. Hezar hezar rehme lê be. Rehme dayî bavê te bijî. Rehmetiyê birê. Ez dikarim bibêjim dengbêjekî çawa bû kek Kawis jî pê dizane. Birê dengbêjekî tek bi serê xwe bû. Birê dengbêjekî wisa şirîn bû, Xwedayê Eze we Celle wisa şirîn çêkiribû. 29 roja ez wî Stenbolê li ba hev man. Îja digote min digot xwezila min 40 sal ewil tu nas kirayî. Hezar rehme lê be, hezar rehme lê be vê varahanê dilê wan rehme xwest. Rehmetiyê ev nayne bîra min. Yê dayîkê. Dengbêjê Îranê? Îran Xan. Na na. Dengbêj bû yan Dengbêj dengbêjê me yê Yerîvanê. Ha Şeroy Biro. Na na Şeroy Şeroy Biro na. Krapetê Xaço. Karapetê Xaço. Krapetê Xaço erê erê. Xwedê hezar rehme lê ke hezar hezar car rehme lê be. Ez 5 rojê qetiyam hatim piştî 5 roja ewî wefata xwe emrê xwe bi cî anî. Tiştekî hebû min jê re got tabî li vira nabêjim. Got ji xêra xweziyê Xwedê re eger emrê min ê mayî ku hebîya ew jî min ê bida ba te dayînê min ê bida te. Pir kêfa xwe ji me re anî. Belê. Min van dengbêjê hanê mezin dîtin. Birê sonê de çû Îranê wefat kir. Ez gelek gelek ji malbata wî re sersaxî dixwazim. Sax bî, spasiya te jî dikim, rehme dayî bavê te. Ez niha dibêjim qirka min duyumlemiş dibe, qirka min tije dibe. Min ev dengbêjê hanê dîtin, bi qasî min û Şakirê beriye bi hev re kes negeriya. Me emegekî pir ji vî miletê hanê re çi ji me hat me kir, bi şev, bi roj, bi gav, bi saet, xwarin, vexwarin, hatin çûyîn. Me xwe paş ve neda heta roja îroyîn. Me pir jî îşkence dît, me pir jî ceza dît, me pir jî êsîrî dît, ez pir peya çûm, pir swarî çûm. Em zaf geriyan, me zaf dît, me cemaetê mîr û maqûla, şêx û mele û alima. Ê tabî îro felek bavê kesê nîne, ji kesê re heta sibê çira kesê nadomîne. Dibê qulik te tê ji beriyê ji Mêrdînê îdara te nebû ji germ û germistanê ji destê mêş û moza berê te ket welatê Serhedê. Tu zanî welatê me Serhedê çiya deşt û zozan ji berfê reş bûne gul û sosin vebûne. Her şeş mehê havîn û bihara cî û meskenê te li welatê Serhedê erdê şilek mêrg û zevî û cihê hêşînê. Lê belê tabiyeta dinyayê wisa ne. Her şeş mehê havîn û biharek derbas bû tê dîsa berê xwe bidî beriya jêrînê. Dinya ji min û kesê re nemaye ku ji min û te re bimîne. Eger dinya bima wê bima ji bona xatirê Muhammed Pêxember bavê Hezretî Fatmayê reîsê dîn e. Eger bima wê bima ji bona xatirê Sultan Süleyman lawê Dawid aleyhisselam e, Rebê alemê keremeke pir mezin pê re kir. Zimanê teyr û tuya tema pê te zanînê. Ka îro li ku ye kes nabînê. Bi serê xwe bi ser min de li va dikî çeprê xwe dihejînî ez jî fenanî te genc bûm min dinya dabû pêşiya xwe. Her çar parçeyê Kurdistanê ez geriyam cemaetê mîr û maqil û şêx û mele û alima. Min gelek însan jî dîtin destê xwe di ser feqîra de dihejandin digot law tu min nas nakî ez kurê kî ne. Ez îro jî ketim şop û îza wan însana min ji wan sed du sed heb însana min sê hebê wî çar hebê wî saxlem nedîne. Ew ê ku mane kor in, topal in, şil in, seqet in li erdê ye. Hêviya wan maya Rebbil Alemîn e ka kengî ji wî halî xelas ke amanetê xwe jê bistîne. Emrê min devî deviya 70 û 80 salî kiriye. Ronî çavê min de nema diranê min ketine, qudûmê min şikestine, gopal nebe nikarim ser piya bisekinim. Ez jî însan im. Bi genciya xwe nepesine, dinya faniye milkê bavê kesî nîne. Belê pir dirêj e, ez zêde dirêj nekim. Saeta te xweş. Û her hunerên gel sax bin. Selav li bütünê gelê Kurdistan. Belê, em ê car cara şîrovê bavê min jî bigirin, em ê car cara helbest jî bigirin. Îşeva hanê ez dixwazim ku ez jî ji we re çend heb helbestên xwe bixwînim, demê pêş da niha na. Lê em dîsa jî mamoste ez bawer im we amadekarî bi hevdu re jî kiriye yan na hûn ê cuda cuda ji me re bêjin. Xwedê karê em bikarin. Em ê yek dengê me hev re bê, em ê hev re bêjin. Eger tebeqa me yek be, yek neyê jî em ê tek tek bêjin. Em xizmeta xwe mûsiqînin, em bêjin eva ha bû, ev ha bû. Çun em aha dikarin. Hala Gor stran heye bendeke ew bêj bendeke ez bêjim tiştê wisa jî em dikarin em ê xizmeta we danin. Belê li ser malpera me yê TikTokê kekê min ê Zülküf Tez Korkmaz ber me va pêşwaziyek temaşevanan dike. Ez jî silav rêzê xwe li kesên li ser TikTokê me temaşe dikin bi dil bi can ji we re parve dikim. Biborînin ez we nabînim. Kekê min ê Zülküf li wê derê alîkariyê dide me. Ji ber me va silavê we digire. Silavê we anha da ser çavê min ser serê min. Herçî kesêk peyamê xwe yê bi taybet ku dixwazin bigihînin li ser malpera YouTubeê dikarin bi me re bikevine têkiliyê, peyamê xwe bişînin. Em peyamê we li wê derê dikarin bibînin. Kerem ke kek Kawis, mamoste ka tê ji me re çi bêjî? Roj germ e, hûn dizanin Îdir gelek germ e. Erê vir jî germ e, qet mereq neke. Kece digo Saliho ez bi qurbay Berfekê barî kavlê gunê la me xetim Melî Salihê bezmam gera binya mala Wele canî ga xwe elma bedewêlê Yani Simbêlê Salihê bezmam sor sosinî Wele sifetê min rebenê lê ax dineqişa bedewê lê Kejê gulî sorê lê Şênya gundo muhbeta herdu dila wezmetinem lê Gece digo xazla xêra bi xwedê ray Salihê bezma muhada li ber derê me re westa bedewê lê Debira taseka ava sar muhurmetê lê ca dixwesta Hela min ê tasa xwe xista bida desta bira Bin semêrê xwe re şirînî lê va xwe min re tê bi gesta Debira sina konê bavê min seheb birayê em da cihad kesta Kejê milî sorê lê Şênya gunda Mehmeda hedo dila weze tinem lê Salih digoy kejê mal xerabê Hela dirame divê çiqa ketêvê asîmana ehrê serê wan elif û bêrê Çiqa milletê musilman here radive dirûket nimê ji asibêne Hela tenê şêwişê miska ramûsanekê evdalê xwedê kerem bike. Ez zanim cennet û cehnime hede ji milkê xwedê ye. Kejê gulî sorê lê Qîzê şênya gunda Muhbeta hed û dila wezwetinem lê Her bêjî, her bêjî mamoste dengê te dilê te sax be gelek gelek spas dikim ji bona te ji bona dilgermiya te ji bona wî strana te yê xweş. Gelek silavên gel ji we re heye, bi taybet ji we re heye, bi taybet ji te Ez re jî heye. silavê germ dişînim ji milet re, ji gel re, ji her kesî re dişînim dervayê welat, hundirê welat. Her hebin Xwedê kêmasiya gel nede înşallah. Amin. Riya we vekirî be, şansê we pir be, her hûn bijîn. Kekê Mehmet Rêzê Taş silav Alî ji xwe Rêz Nur. temamê guhdar e. Ew kesek me re mesaja dişîne, me re em bêjin qelba dişîne, gula dişîne, çi dike em nabîne ji ber ekranê wekî telefona me ser taniştê ye. Kekê Şakir Belê. Evez me dibîne em spasiya wan hemiya dikin bira paşê nevêjin ki bê emrî kirî yan bersiva me nedaye. Na Rêzê di vî silav ji bernama xwe han de tiştek wisa kes nabêje mamoste. Bernama me temaşevanên me tev rêzdar in, tev qedirşînas in, tev sertac in. Ew ya gelê me jiyana me ye, jiyana min e, ji bo wî nesat ya gel jiyana min e. Ez Her bijî. dengê xwe hemû gelek ditewînim, selav rêz hurmet hemû guhdarvanan re ser sera ser çav. Kekê Alî Arî Gesker ser çavê min, ser serê min xêratina we tewa dikim. Hevalê me yê Nûreddîn ser çavê min, Yunus Demir ser serê min, Abdullah Çevik ser çavê min, ser serê min. Gelek peyam dişînin. Hevalê me yê Sidîqê Hîzanê ji daxwaziya Nîgara Heso kiriye. Demê pêş de eger mamoste ku derfet çêbe ji me re dikarî pêşkêşê temaşevanê me kî ez bigihîn me te gor dilê te. Ser sera. Ser ser te save gelek spas dikim. Belê. Kekê Sidîq re ez dibêjim êvar baş ser her du çavê min. Hevalê Sidîqê Hîzanê gelekî kedkarekî Kurda ye. Yanî gelekî zor û zehmetê eziyetê jî dîtiye, gelekî zor zehmet dîtiye. Lê ji bona çand û hunera gelê Kurd, ji bona zimanê gelê Kurd gelekî ji ber wî zehmetê ber xwe daye û heta roja îro hatiye. Pir fedakarî kiriye. Keda wî re jî bejna xwe ditewînim, dengbêj Nezîr ser çavê min, dilê min, ser serê min. Silav ji bo Kekê Sidîq, bo wî malbata wî. Spas. Hecî Emerê Entaxê, dengbêj Hecî Emer ser çavê min, ser serê min. Kek Necdet, em stranek ji te bigirin. Belê ji misada mamoste. Stranê Kek Necdet zêdetir ê dilgermiyê ye, ê dilxweşiyê ye. Necdet ser birîna dila dibêje. Heva helbesta jî hevalekî ji xwişkek xapandiye civantî çiya welatekî dûr caka lê nezeriye ew xwişka jî ji bo wî ya nexweşîka giran ketiye jiyana xwe dest daye. Dayiya wê de jî me aniye ziman ez dibêjim mêr xayîn e. Gerek qusûrê mêr jî qusûrê me nêrin. Mêr e bêbext e ez dibêjim xayîn e. Mamoste ji misala te em jî wîne ziman. Belê wî helbesta xwe me dawiyê. Saet xweş. Way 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 way. Kur way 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 way. Hey la me koy way bêbext way. Tu dilê me da hezar hezar carî. Mal xerab way tu dilê me da hezar hezar salî. Isa ezîzî hêcayî mîna gula nav gulayî melhema birînayî eşqa hemû dilayî tu dilê min de padişayê ser hemû wezîrayî wey lê mal xerab û tu çî welatê xerîbê qurbetiyê wey bêbext o qet çima careke tu napirsî navê jî ji bo Xwedê be hezkiriya dilê te heyî tenê gelo qet tu çanî. Wey can, wey can. Ez bona te nexweşim, nexweşa nav ciya me yî, sibê heta nêvarê ser tabîb doktera me yî. Eşqa dilê te ez heliya me yî, wey ne baş o ne rind o, bêbext o te digo heta dinya xweş be. Ez ser te re tu kesî hez nakim, çima tu bîr nanî tu nizanî. Nizanim misale ne wisale gotinê gotin bêja divê te çiye ser min ra kerotka ka jina ji xwe ra xistiye ber malî. Ez ê duakê bikim cem xelqê alemê ji xana keremê. Belkê tu çava kor bî desta seqet bî pê topal bî het guha tu ker bî heta dinya xweş be ji bo Xwedê be tu ji xwe ra bimînî li wî halî. Erê dayê mêr xayîn e lo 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 Alê mêr xayîn e lo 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 Eşqa dila pencê şêre keza min a şax veda îro ez dimirim. Mala bavê me da girî şîn e lo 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 lo. Me dît daykan digot seydayim tu bi xwîn e lo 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 lo. Dayê ez dimirin mirin emrê Xwedê ye dinya milkê bavê kesî nîne. Ji bo Xwedê be bes e ji bona min hêsra mîna avê xwînerêjîne. Ez mêrê camêra tiştek navê ji mêrê bêxbex belkê Xwedê tucar bayî bazarê lê nîne. Mêxayîne lo mêxayîne lo bira kes îtbara pê nîne lo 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 lo. Hey la me koy way bêbextoy Tu bê min çi welatê xerîbê te çima zîştin viray Hey na başoy Tu bê min çi welatê xurbetê te çima tenê hiştin viray Hêsrê çavê mînanî kizirkî donî bizinî meri bigre bide serdarê dar palutê telte telte behle hişe serkoza êgir ser keviray. Ez bona te nexaşim pençê şêre kezem la şax vedeye sibê hetanî êvarê ez digerim ser hekîm tabîban doxtiray. Belkê tu bimînî bê heval, bê hogir, bê qem li bê biray. Nizanim sal e ne wisal e, gotinê gotinbêje dibê te çûye ser min ra kevil keka jina waniye ji xwe ra xweskiye ji keka wîs dibê welatê gaviray. Ez ê duakê bikim cem xelqê alemê ji xana keremê belkê tu çava kor bî desta seqet bî pê topal bî tu hed guhaker bî ji bo Xwedê be heta dinya xweş be tu ji xwe re bimînî wî halî bimînî wiray Erê dayê mêxayîne lo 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 Anê mêxayîne lo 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 Zar şirîn e mêriv zû dixapîne lo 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 Îro ez dimirim mala bavê me da girî şîn e lo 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 Dayê ez dimirim mirin emrê Xwedê be dinya milkê bavê kesî nîne Bes e ji bo Xwedê be ji bona min hêsra mîna avê xwe nerêjîne Ez mêrê camêra tiştek navê ji mêrê bex bex belkê Xwedê tucar bayî bayzdara wî lê nîne Mêrxayîne lo Mêrxayîne lo bira kes îtbara pê nîne lo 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 lo. Kek Şakir ez hînî sazê bûme. Mamoste tu dikarî sazê hildî ez bawerim kek Kawus Milanê re pirsgirêk nabe. Cara dawiyê em enekî welê kariya sazê va. Belê. Ez têm deste mamoste. Saeta te xweş dengê te. Minedarê şerefa te û Kawusim. Dengê we li dinê be her hûn hebin hûn ji vî miletê re ji vî gelê re gelek lazim in. Kawusê Mîlanî Tu gelek dinyayê tişta zanî. Te bingekî pir giran danî. Tu ser çavên min re hatî ji wî welatî hetanî vira tu mêvan î. Sax bî mamosta ez spasiya te dikim memnûnê te me. Pêşwaziya bi helbestî jî mamoste gelekî xweş e ha. Can? Pêşwaziya bi helbestvanî jî gelek xweş e yanî bi helbestkî pêşwazî. Bi destûra bavê min, bi destûra we ez car dinê hemû mêvanê me re dibêjim bi xêr hatin ser çavê min re hatin. Hevalên ku li ser YouTube, Facebookê bi taybet jî li ser TikTokê ana me temaşe dikin. Ez silav rêzê germ pêşkêşê we dikim. Bi destûra we Zûkîf Tez Korkmaz hevalê min, rêhevalê min, kekê min ana li ser TikTokê ji ber ku ez nikarim eleqeder bim li ser TikTokê ez nabînim ewa li wê derê alîkarî dide me pêşwaziya temaşevanên me Ye her wiha bi destûra we ez dixwazim Zühre, Esra, Kewa Narîn, hevalê Zülküf, Erhan li wê derê alîkarî dine me. Hevalê Azad gelek spas dikim ji bona te. Dengbêj Ahmed li vê derê ez wiha berçav dikim. Edvê mûn tev bi xêr hatin, serçavê min ser serê min re hatin. Gelê temaşevanan gor we ji boyê we eger ku pirsgirêk nebe hûn dikarin parve bikin. Weşanê parve bikin. Bira bigêje temaşevanên me, dengbêjê me yê hêja bi me re ne. Bira dengê wan bigêje gelê me. Yê tişte bêjî baba? Belê. Belê yekekê Seyda gotiye ji bo yê te gotiye qe hatiye Qereyaziyê. Tekvanê. Kîja Seyda ye? Kevrê giran. Kevrê giran. Hatiye Tekmanê dibêje. Belê. Belê Tekmanê zaf geriya me. Mele Mihemedê hatime du zordiyê çûme nava Tekmanê çûme. Konserê çûme. Taşkesenê çûme, gelek çûme, Dengiz çûme, Hecî Amerê çûme. Yani çî nemaye em bêjin tu çûyî. He çûme. Saeta te xweş. Mêrkê dengbêj gelek ciya digere, gelek wara digere. Ez carekê Xwedê hezar rehme li wan ke. Li Tekmanê Kemalê Hecî Feyzo hebû ji Înce Suyê. Zamanekî li qawa de kilam dihatin gotinê. Ja qawekçî ke ev ji wila qaweçîtiyê dike niha miriye Xwedê hezar rehme lê ke Elbaqî û zaf jî min hez dikir min jî zaf jê hez dikir û çaxî genc bû ciwan bû. Ja Elbaqî qe nahêle kes rûnê hema tebaxa çay ser destayê hema dibê çayê hilde çayê hilde çayê hilde. Ja digot min pere top kiriye digot min nîvî ji xwe re hilde nîvî ji daye qawecî. Digot tu careke din ê werî bawer bike digot ez ê xanîkî ji xwe re lê kim. Got baş îro Xwedê hezar rehme lê ke îro miriye çi ye. Ê tabi me dengbêj ku diçûn ciya em bêjin cimeta wan giran dibû maqûl dihatin derdora wan rûdiniştin. Ê her wiha cimet bê çay bê xwarin bê vexwarin jî nedibû. Ê alîkariya we jî gihîştiye wan esnafê li wê derê. Ewana jî spasiyê xwe bi dilgermî ji we re kirin. Tabii canım. Wexta ez çûm sala 1970 de ez çûm eskeriyê. Ez çûm eskeriyê kilama Hiso Nazê ilk Mûşe da min got. Hezar hezar rehme li bavê we li diya we li temaşevana be û kî me temaşe dike kî li me sêr dike Xwedê hezar rehme lê ke. Ser TikTokê jî zehme temaşe dikin silavê xwe dişînin. Ez jî silavê ez kesî nabînim bi tu ji me re dibêjî ez jî silavê xwe ji temama re tu ji be tu jî kefîlê min silavê min ji teva re bibêjî. Belê. Kekaos strana nîgara kekê Sidîqê Hîzanê ji te strana nîgara Heso xwestibû gelo gor dilê te yani ez bêjim Belê ser serê min ser çava Careke din jî ez xêratina temamê guhdar û bînerana dike rêz û silamê min ji bo Hecî Emer Entaxê ji Diyarbekirê. Xwestê me yê hêja em bi we nîvanê wî evî ji gelek zehmet me re dît. Ez selamê xwe jê re dişînim Hecî Emerê Entaxê. Gelê guhdar û bîneranê hêja ez dixwazim tiştekî bêjim. Niha em ku hemberê we ye. Hemû kes dizane dengbêj wekî apê Zahrin e gotî berê de xizmetkarê gelê xwe bûye heta roja îro. Belê milet dibî hunermendê xwe hilmêz kin, milet dibî hunermendê xwe hez bikin. Yanê bira her tişt ji pere nine niha em ki hemberî we ye bira her kes bizane wele ne kesî pere daye Şakir ne daye Zahir ne ji daye Necdet û Kawus em hatiye hemberî we. Na wele em bi xatira dilê we xweş ke em em hatî ji hemberî wer sekiniye îca wekî kekê Şakir ne gotî em ji bê pere belaş we re dibêjin hûn ji laxel par vekin hûn ji qedrê bernameyê ha bizanin her mêşe jî ev bernamena çê nabe ve vê hêsayiyê ji çê nabe û kesî jî ne wekî Apê Zahir negotî digot rehmet ji Xwedê yê kîsê kesî naçe. Û niha ji keko par vekirin gotin ji me par vekirin ji we hûn goyê xwe bidê feqet hûn hunermendê xwe tenê nehêle hûn em bêjin dengbêjê xwe tenê nehêle çun em dengbêjê vî gelî ye ewana zehmet kişandî heta roja îro hatî îro ji wê derê Apê Zahar bînanî em bêjin profesyonelekî rûniştiye ji me guhdar dike û dibê şukrê Xweda ew zehmetêk me kişand heder neçû dû me re jî ewana zar bi zara hatiye gotin vir pê de jî yê zar bi zara değiştik bi hema sayê were gotin çun milet bi kultura xwe heye bi zimanê xwe heye her wisa bi hunera xwe. Her bijî. Hûn jî zehmet nebe parveke evî zamîrî zehmet kişandiye. Spasiya we dikim ez zêde dirêj Mamoste, nakim. Mamoste ez lêborîn dixwazim. Kerema xwe re kamerê hinekî wiha berjir kin li jorê valatî zehf dikevê ku ji bona em we baş bibînin. Tamam. Tamam belê belê. Belê anha gelekî baş bû kerem kin. Can. Axda le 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 nigara heso nigara heso way kale gende le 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 malcere wala bejna wala nigara heso zrave mina sepindaro le le no boyere. Iro mina sepindaro way no boyere. كل كل كمال واي احمد حسو واي وبي وصار كلي حتى وزل هذا غريب وزبرين دستني قال حسو قلت لا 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 دمير دا ولا نوع بلا نوع تلا نوع او كل كذا قال حسو يا مراس ولا صلاة ويصل لا لا قدرنا. آخ قال إنه نقول حسو مولا بركب كبار كبار من لا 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 ولا باقر واي مالي لو أواقيس حسو جمالي دركال ولا زيارة خالد قصد كون يا دنيا مولا آخ لا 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 أبي صار دبي كل هذا اللي مرقص كون يا دنيا مولا أبي صار ولا تبكني بكمال أحمد حس وببد وصار كوبي حتى وزن صار ولا كيزمني ولا دستني قرا حس قلت دون مير ولا دست لا لا بخلاص ده ولا نوع بلا نوع ولا نوع او كل كذا قرا حسب يا مراس ولا صار ويصال بالليل لا لا مدرنا. قدينا كونيا قندي لا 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 ما هو البرجز ولا خبر ما هو البرجز كونيا قندي ما هو عشرين عسلة قدينا تشاغ وناقرة كبزي دگو ولا لاوی که و من برای خما ولا غریبه رموسانه گیم خواستو پشتی چوینه مگو وینا مرمه لی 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 پشم وانزه ده ولا نوع بلا نوع تلا نوع او كل كذا واني قول حسوب يا مراس ولا سراوي صعد لا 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 مدرنا. ساعت هزار جار دنگ و دل تصابه دنگ و دل تصابه. بله. خوش هیویدارم کو گور دل وای برنامه من و عاجز نکر عاجز نابن. هر بجی کک شاکر تزن دیدین که از دوشم ماموسته کوسر از دوشم چه برنامه که شیرینه عدلایی اره چه برنامه که بدنگه چه برنامه که نه دو دنگ تداتی چه برنامه که خبردانا گله هنرمند هوال برام ببرینن درد کمنه سر اکرانه ها تو دنیری دنگ دایکا تداتی دنگ خوشکا تداتی خزل او ده ها تنی تی کمنی او دنگانا نکمنی اما گله شان متده دیزینگا من گوته که کاوس خودی مهیری گو دنگ نیوه مگو چه برنامه که خاشه چه برنامه که پاخشه یعنی ام گله شانن سپاس حرمت ام قاشی انسانه کی مینا که ظاهرو مزنه میه رونیا چاوی میه جیانا ویا بری را بیجم یعنی از چاویجم یعنی از چقا بیجم جمع زیده بله. Çok şükür em jê re jî dûnin min gavenê got mîna xortekî ciwan e ez dîsa jî rast dibêjim mamoste hinek dile xera dike. Xwedê emrekî ye ca bidê Xwedê 5 sal em jî bide te mamoste. Na na emrê min ji we re be hûn ciwan in tu jî kawis şê hûn ciwan in emrê min ji we re. Ez xweda me te me ev tu heroz qawaltiya xwe da sê hêkan neqwî civana te daha baş be. Te carek sê hêkanî min du hêke te dizîn ez xweda me te me te gavanê sir te ewil di bernameyê de got min got mamoste madem tu jî kolestra me heye tansiyona me heye min got eva hêka jî cêva belediya me diçe cêva min jî naçe çû ate çax bîne kek Şakir zivirî lê nihêrî Hêka wî ye yek e. Got kek Necdet tu hêka min du dinîn û min got ala mamoste hêka te sisê û min got ez xwe vetem. Heqete vê emrî şi ne hêkek e. Belê ez hurmet dikim spas dikim. Spasiya te spasiya te kaos tev dikim. Her hûn hebin, her hûn hebin, her hûn hebin. Dengbêj Zahirê Batmanê ji me temaşe dike silav rê ji bona kekê Zahir, Yusuf Kaya, Eyîp Elbasî ser çavê min ser serê min Habîl Demirkapı ser çavê min kekê Ji ber min va silavê min ji hemiya re ser çavê min kekê Kerem Baş ser çavê min ser serê min spas ji bona kekê Îlhan Uğur ji bona gul û sosnê we ez gelek spas dikim gelî temaşevanên rêzdar li ser malpera me yê Facebook Dengbêj TV 1 YouTube û her wiha li ser TikTokê em weşan dikin weşana me li her sê ciya jî zindî ye Silav rêzê xwe yê bi taybet ji we re dişînim û bixabînin weş peyamê we yê li ser TikTokê ez nabînim. Kekê min ê Zûkîr Tezkorkmaz li wê derê alîkarî dide me ez gelek spas dikim ji bona kekê Zûkîr Tezkorkmaz. Şakir Şakirê Kopê jî li wê derê ez bawer me temaşe dike. Silav rêz ji bona Silav û rêz, silav û rêz, silav û rêz. Her wiha Zühre û Esra jî alîkarî didin kekê Zûkîr ez gelek spas dikim. Kek Necdet kerem ke ka em stranekî ji te guhdar bikin. Belê min seda mamoste eva bibirîne ji helbestek dixwînim. Eva helbesta jî ji Qersê Dîgorê xwişkekê derdikula xwin ser têlefonê giriya ji me re gotiye çend sal e me aniye ziman. Ez berî vê helbestê jî dojim ez dê bave me hemû kurda rica dikim ji bêdiliya wan a bira zara xwe nedine bê ji bo çixara male dinê ji bo mafiyete male dinê ji bo pere male dinê gerek qîza xwe nedine mêr Eva hinekî ez êşan me me aniye ziman belê ez ê vê kelamê caka ji ber vê helbestê bixwînim belê. Her bijî her bijî saet xweş kerem ke mamoste. Dayê meke bavo meke Dayê meke anê meke Emrê min hê 14 ye emrê kalê 51 e Belkê Xwedayê me zerre bê jorîn qebûl neke. Dayê meke anê meke Dayê meke bavo meke Dayê mal xerabê dergûşa pêsira te me ji bo malê dilê Destê xne bêje gundê min a kezî tu şeneke Xêya gevez va serê min xêlî neke Îsal pê re ji bona malê dilê Tilî pêçê min a bar bûmî hene neke. Dayê bavo ka ez hez dikirim Dayê anê ka ez hez dikirim We îsal pê re ez girtim dame malê dinê we ez firotim ez bîr kirim Bavo mal xerab û dergûşa pêsîra te me Ez ê ne tev nekim ne te je konim ne lê kirim Emrê min hê 14 ye ez ê ne pîrekim ne lê jinim Day mal xerabê wî sal pê re ez girtim dame malê dinê kotî nuqsanî ne merdê mêra we ez firotim ez bîr kirîm Dayê meke bavo meke Dayê meke anê meke Emrê min hê 14 ye emrê kalê 51 Belkê Xwedayê me zerre bê jorîn qebûl neke. Dayê bavo ez ê nizanim vera çi bêjim çi newêjim. Dayê wanê wezê nizanim vera çi bêjim çi newêjim. Mamoste zar digwezê derd kula hem ker hem gêjim. Ez ê bê kesa bê xwîma bê bira me kesek tune ez rabim herim derd kulêk jê re bêjim. Ez ê rabim berê xwe bime qersa renginî derkeme serkela qersê xwe bavêjim. Heta dengbêj hunermendê welatê me hebin bira derd kulê dilê min binivîsin hemû gelê xwe re bêjin. Dayê meke bavo meke Dayê meke alê meke Boy Xwedê bi emrê min hê 14 ye emrê kalê 51 Belkê wî sal pê re Xwedayê mezin kirin tucar qebûl neke. Tel dinê be, dengê tel dinê be. Her bijî, her bijî, her bijî. Peki Necdet. Saeta te xweş deng û dilê te sax be baba fermo kerem ke ka hinekî tu ji axaftin bike. Wala ka Necdet Keke Reza Azamî silavê te ser çavê min ser serê min bi xêr hatî. Keke Reza Azamî jew ji helbestan dibêje kulamê te dibêje bi taybet. Silav, silav û rêz wî re jî. Ez nabînim tu dibînî, tu jî kefîlê min î. Ez dikarim silavê xwe ji bütûnê gel re şînim. Xwedê alîkarê bütûnê gel be, Xwedê alîkarê Kawus û Necdet be. Amin. Kekê Necdet xweş anî ziman. Ez jî dibêjim du heb ciwan ku ji hevdu hez bikin, ciwan her du di emrekî de bin, her du di yaşekî de bin. Lê ez ê wê ricayê dikim bira kesek sebebiya wana neke. Kurik feqîr e, qîzik zengîn e, qîzik feqîr e, kurik zengîn e. Her da ji hev hez kiriye. Qedera xwe razî bûne. Bira kesê sebebiya lêxistina wan, kuştina wana neke. Urf û adetê dinyayê ye. Ku ji hev meriv qedera xwe razî bû, emrê meriv yek be. Bira dê û bav nebine sebeb. Bira tu kesê sebebiyê neke. Ava helbesta hanêk te got, yanî Xwedê heye. Ema qîzê hanê 14 salî didine ewan kal malê hanê heta zemanekî didane bî welatê hanê. Belê belê. Didane wan kal malê risî welayî birazê min li vê derê ciyekî îşê qereyolê dikir. Ez çû wê derê jinekî dar top dikirin. Birazê min jê pirs kir got tu çi kesî got ez ji Patnosê me. Ê tu li vir çi dikî got wela bavê min ez dame avî kalê hanê. Emrê kalê bawer bike wele 57 58 hebû emrê qîzkê jî 23 salî bû. Yani heqê Xwedê nîne, Xwedê ji wisa razî nîne, Xwedê wisa qebûl nake. Yani gerekî meriv sebebiya van tiştê hanê neke ji bona malê dinyayê. Banga min jî ji gel re ew e. Her bijî mamoste. Û ser çavê min. Qurbanan denge te. Zöhre ser çava rahatî, ser sera rahatî. Deng tê? Na. Deng dihate min. Deng an hatî sahtê te. Ke kaos dengê bavê min tê we? Belê belê deng dihat. E tamam. Bira me dengê we were Dengî tê te? Na. Ha na na dengê wî tê me eger. Ana deng tê? Na. Dengê me nayê mamoste. A dengê te teze hate min. E tamam. A dengê we teze hate min. Zehre bi xêr hatî, ser çavê min re hatî. Kekê apê min ê Şakirê Kopê silavê xwe şandiye, bi xêr hatî, ser çavê min re hatî. Ez jî silavê Xwedê jê re dişînim. Îro di heqê min û wî de hinek rexne hebûn. Ez ê sibê pê re mijûl bim. Tişt veşartî nemînin, hema rexnê xwe gel re par ve. Na na, ew di ara min û wî de ye. Baş e. Baş e, wî çaxê em israr nakin. Ez silavê Xwedê jê re dişînim. Rehmî Artos, hevalê min e Rehmî Artos. Ez ji vir hetanê Stenbolê ewan her du çavê belek maç. Silavê xwe şandiye, silavê ser çavê min, ser serê min. Gelek daxwaziya helbest ji min kirin, eger ku destûra Kerem ke serbestî, program a te ye, tu jî serbestî, kerem ke. Kekê Necdet, kekê Kawus ku hebe, ez dixwazim stranekî ku min nivîsiye ez bixwînim. Belê, xwezî tu bixwînî ez jî bibînim. Can Bi destura bi destura bavê min û bi destura mêvanê Kerem ke, kerem ke, kerem ke bira gel jî dinêmiş. Ez ê vîya hinekî muzîkê xwe kim. Tu çawa dikî tu serbest î. Ciwaniya emrê min li ber çavê min hêdî hêdî qediya. Min digot qey ez ê ciwan bimînim. Li ser Denge te hindik tê kek Şakir denge xwe mikrofonê. Ez hişyar bûm, hestiyar bûm, stîrk şiqitî ser rûya. Dayika min halê min dît, got kurê min xem neke ji boy biya. Min got dayê ka binihêre êdî ez jî kal dibim. Destê min, rûyê min, dema ku ez nekenim ji derdora çavê min de êdî qurçimandin dimîne. Hemû hestê min, dilê min, lê zêdetir jî rihê min. Ew çirûskê ciwaniya min êdî ditemire nav çavê min de. Min got dayê êdî ez jî kal dibim. Hêdî hêdî çokê min dest bi êşê kiriye. Dema ku ez pêlik derdikevim. Êdî li ser pêya jî nikarim bisekinim wekê berê. Di nav leşê min de, di nav leşê min de dimire bê sebeb bextewarî. Teslîmê demê dibim. Teslîmê demê dibim ew demê ku bû qetilê ciwaniya min. Min got dayê êdî ez jî kal dibim. Diyariyê we be. Spas mamoste qubana denge te kek Şakir te her hebî her bijî. Her bijî. Dengê dile te newîşe. Gelek spas dikim mamoste hêvîdar im gor dilê we gor dilê temaşevanan be. Her hebî rûniya çavê me yî birayê me yî. Li cem bavê min yanî helbest xwendin jî tiştekî zehmet e yanî hele ez kêmasiyê me jî hebin bira me biborînin bavê min me efû. Her kes serbest e, her kes xwe da serbest e, serbest e. Xanama mamoste me eğer bira kêmasîka me îş çi be şaşbûneka me îş çi ye ge heyecana wî ye yanî. Xwedê dostê we be. Heyecana heyecana min jî ez we dibînim heyecanlanmış dibim. Kawus hatiye Tirkiyeyê ez heyecanlanmış te dibînim heyecanlanmış dibim. Mala te ava. Hevatiya min û Necdet yani biratiya min û Necdet pir biratîkî xweş e. Necdet hem dengbêj e hem kurê merivekî pir mezin e. Destera bîsim. Ez û kekê Kawus ez û Necdet tezel hevalan ya Qersê em hev dibînin. Belê. Tabii ew jî mala felekê bişewte. Necdet û çaxî ser tam ewa wî ye. Min Necdet nas kir, Necdet jî nas kir. 18 sal berî vê. Elebê? Tam 18 sal berî vê. Belê. Neyse gote min gotê tostekê bixwî min got kekê Necdet ez naxwim. Min kir nekir got na wele tê bixwî. Neyse min tostek xwar min dî xweşa min çû got min zanî xweşa te çû. Got yeke din jî bavêjê pîskê yeke din jî çêkir. Min dî tiştekî awa şûşeke piçûk û tiştek avîte devê xwe. Got te jî peşkekî bixwî min got ez naxwim. Min got ez naxwim min dî got ji em hatin toplimê de got got wele herhalde ez zen dikim gotiye jarî mariye dide min. Na mamoste na ez xula me te me em wê çaxê got te got ew çiye tu dixwî min got mamoste hene çorek ostî jê re dojin min got tu jê hinek bixwî got na got na min dengê xwe nekir. Me wê çaxê ewil teze me wê rojê kek Şakir me hem nas kiriye em hatin du sê roj em utêlê de man ji bo bernama belediyê da me rin hev nas kir em hatin vê carê got kek Necdet got te îsa çorek got tu xor min got erê got hinek bide min min got bise ez mesela bêjim çend hunermendên du jî henin min got hal mesele habû min got mamoste min jê re gotiye mamoste tu jî hine çorek got tu bixwî dûrî mamoste îca min henek kirin bikene min got sa ji kulek kil gotiye na ez naxwim gel kenya Mamoste xwî kenya qubanan deve te me re got Recaya Aslan. Her diye em kemasiye her. Gerek ku em hev aciz ne bo wê min jî ev heneka mamoste kir mezine me yî. Qubana denge te spas. Rehme lê bike inşallah. Bavê wî dengbêjekî zor bû. Ser çawa. Hezkiriyê bavê min ê bi taybet jî hezkiriyê me yî her wiha yek Kawis Milanî hezkiriyê gelê Kurd e di dilê gelê Kurd de cî girtiye. Gotî gelê Kurd li hunermendê xwe li dengbêjê xwe li nirxa xwe xwedî derkeve. Em tev bi hev re kî li ser milî wî çi ketiye, kê para wî çi ketiye, gotî em xwe bidin binê vî barê. Yekê Remezan ser çavê min şareza Kurdî ser çavê min ser serê min gelek spas dikim silavê te ser çavê min. Her wiha hevalên ku nû beşdar bûn Pasûr TV ser çavê min. Yekê Şakir kilama yar yar gewrê Kawis dixwazim hevalê Mehmet Uca gotiye. Kek Miheme ez strana daxwaziya stranê û ez bigînim daxwazî ya dengbêjê me ye dixwazin îdî wî gor dilê wan. Belê. Canê amedekî ne wê ji me re pêşkêş bike. Erê walla. Mehmet Uca gudarvanekî zafî hêca ye, zafî ezîz e. Gelek qedirşînas e. Hemû dengbêja gudar dike. Carekî dida ji kilama min de şaşî çêbiye ji me re ew doje. A doje te di vir de şaşî çêkiriye. Gudarvanekî zaf hêca zaf ezîz e. Ez ji selam rêzê xwe re mezin jê re sî hurmet dikim fermo mamoste. Belê. Kê Mehmet rastî hevalekî hêja yê dostekî şîrîn e. Lê em ez dixwazim kilamekî îro bêjim ew kilama heta niha nehatiye gotinê. Ew kilam ya ba me ye ji tayfa me bi xwe ji eqrama me bû xanê makuyê serdarê makuyê zorê dişine xazgîn nadê divê em te hev nake tê zorê dibe navê zore xanim biye. Axiriyê ev jinka xwe kevirê makuyê de davêje Divê ez vê jiyanê nexwazim. Ev kilam min ti derî negotiye ez ê niha bêjim pêşkêşî vekim. Ez min lêkolîn kir filan kir. Wellahî ja me ew kire kilamekî min xwast bira ew zulm zoriya ki ji qîzê Kurda hatiye kirin ji miletê me hatiye kirin. Eva hem dîrok e hem jî Eva zulm zorik tu yekê zorê bi her bike bermalekî qew ji dûsnine her miletek dibîj bira bibe. Evê hurmetê jî xwe kevirê makuyê de havît axirê jiyana xwe ji dest da. Ez ê wênê pêşkêş dikim. Îja ew jinik ji eqraba me bi xwe bû. Ez baş jî lê dizanim ji malbatê bû. Lê zorê xanê de to negirî lê nelorî negî Qîzê wele sesîre dê sordo lê neborî negî Tenêla Celal ya rengî lê çêtir nîne Wele berê wan girtin dara divê sirgûn kirin Qezvîn û Erdebîlê lê niha jî ne zivirîne Wele divê bihore tu bola xwe bidê Malo danî lê lar kozê Bala xwe bidê divê kerî siriyê îlac hevalî giran e Pişta makuyê lo ketine rêzê Zora xanê gelo vê sengê bi sê dengan dikire gazî digot me ta gozê tinê nesekine ser kevrê pirê lê li ser fêzê hela were kêleka zora xanê rûnê derde kulê me geleke yeko yeko ez ê te re bidime rêzê Ala negrî negrî zora xare de to negrî qîzê welatnê la zelal ya rengî lê neçê tirî îro divê sirgûn kir berê wan divê Qezvîn û Erdebîlê lê neze birî. Zora xanê bihore divê gelo ez biniyem Pezê mola bavê zora xana me gerone. Hatiye dana Medê zora xanê tevî qîzan bû kalo berî bana îro divê gelo meşay beriyê lê berî bana ji gawirê divê gelo xanê makuyê îja divê bejna zirav dîtî zorê kirî ber malya mala lo li gêranê wele negrî negrî zore xanê de to negrî qîzê tinê ra celaliya rengî lê neçetirî sirgûn kirin berê wan dana Qezvîn û erde bilê lê nezeberî. Ez ê kovlo ma kuyê dinêrim dilê min û te ro lê serê jêre wele divê bala xwe bidê tim û cara kilîse dêre ava çemê zengimwanê jorda diçe li ser şotê nerê derbas dibe dikeve ava lê serê jêre. Ez ê bola dilê xwe kevrê mawkê bilind lê dixûne wele dilê şenûl bilbeyî lokewê nêreyî mirov berê dewrê zeman û bava da dîtiye qîz ji mala bavê xwe dabû dilê xwe diçe mêreyî zora xwarê divê misû xwarê gelo ez ê ji vê jiyana vî gawirê qebûl nakim. Ez ê wele xwe ser gevrê makê lo bavê em jêrê wele mirin ji min re li vê jiyanê lo gelek xêrê were negrî negrî zore xwarê de to negrî qîzê tirê ra celaliya rengîn lê neçêtirî sirgûn kir berê wan dane Qezvîn û erde bile lê nezeberî. Ez dê kolo ma kuyê dinêrim dilê min ro lo li vo çemo me ta gozê diwere kêleka min pebûkê rûnê dilê min kulê ji derdê te re bêjim li vo xemo Bera xwaziya xêra Xwedê re ez nedama gelo xwarê ma kuyê dexanê lê wan ecemo Bira xwez bida melayekî Kurd govarê goyê heft gundo Sebê rava to qetek min xista bi gota xîzê rave tewkinê lê tewna temo Wele negrî negrî zora xware de to negrî qîzê tirê raze raja rengî neçê tirî wele sirgûn berê wan dane Qezvîn û Erdebîlê lê nezê birî. Were dilê wezê kovlo ma kuyê dilê hêreyî lê bo bêje me ta gozê de tu were gelo kêle kamrûnê derd kulê me geleke wez maruma xwedê lo kero gêje tu were kêle kamrûnê wezê te ro yeko lo yeko bêje wele divê gunê min siyê te be tu vê hile gelo temamê şiir û dengbêj û paşî mirina min tu bêje wele min sûxwarî wezê vê jiyana vî gewrî qebûl nakim xwe ser kevrê mokê lo jorda li bo bêje wele negrî negrî zore xware de tu negrî qîzê tirê ra ceraliya rengî neçê tirî sirgûn kir berê wan dane Qezvîn û Erdebîlê li nezê birî xayê. Xweş be, saeta te xweş be, dengê te li dinê be, dengê te li dinê be. Deng dile te nevîşe. Her bêjî kek Kawus dengê te sax be. Ji malbata wê re jî sersaxî ez dixwazim. Xwezî nebiya, xwezî nebiya. Dengê we qet bitin. Belê, deng tê. Dengê te hinek deng tê diçe kek Şakir. Dengê min tê? Fermo xeber din. Na. E niga tê hinek kêmasî tê belê fermo. Deng cem baş dixî. Kek Şakir tu xeber de. Ha tamam. Baş e baş e. Tamam teze daha. Ja ji we re tiştekî jî bêjim. Digo mêrik digo mêrik heyata xwe da qe ereba siyar nebû. Ja digo erebeke komirê ji alê Cizîrê dihat diçû welatê jor. Ew ji orta rê de sekinî destê xwe bilind kir şofêr sekinî got wele ez baran dibare tu min jî hildî. Heyata xwe da siyar nebe şofêr mehelê siyar kir di erebe fîtêzê dixebite. Ji hevraz kir berjêr kir wê da bir wê da hanî hat erebê erze da. Go babo wela erebe erze da êdî tu riya xwe dewam bike babo go wallah min tu zaniya pa xwedê ew çomaqê te kiribî nêv qûna wê wallah min zanibû dê erze bide. Wala ew tiştek destê kekê şagirda heye. Evraz dibe berjêr tîne feqîr û wê da dibe wê da tîne. Apê Emer Dêgbij Emerê Entaxê ser çavê min spas ji bona wan peyamê te yê xweş Şervan Elî ser çavê min kekê Mehmet Arif bi xêra tê Silavê min çavê jî min re bêje hatî silavê te dengê te seh dikim silavê te digêje gel. Ez silavê xwe ji bütûnê gel re dişînim û Gelî ji kekê temaş Hecî Emer û kekê Sidîq temaşevanên hêjta. Ji teva ve re dişînim ji kekê Hesen. Kekê Hesen ne li vir e. Ha ne li vir derê Belê. wisa ne. Û kekê Sebrî. Hemû temaşevanên me em bêjin li ser Erê malpera erê me yê bütûnê YouTube, gel TikTok bütûnê gel. û Dervayê Facebook. welat hundirê welat. Kekê Nimet Kartal spas gelek spas saxbî. Biborînin em li ser platforma profesyonelî weşan çêdikin ji ber wî li sê ciya weşana me bi zindî ye. Ji ber ku em tenê li ser Facebook û YouTubeê peyama dibînin, peyamê Facebook, YouTubeê digihîjin me, lê mixabin li ser TikTokê hevalê me yê ku ana li ser TikTokê me temaşe dikin, ez peyamê we nabînim. Li wê derê kekê min ê Zülküf Tez Korkmaz alîkarî dide min, spas ji bona alîkariya wî îşev zehmetiyekî mezin kete ser milê wî. Esra û Zehra jî alîkarî didin. Yawa Narîn jî li wê derê alîkarî dide me, ez gelek spas dikim ji bona wan. Spasiya herî mezin ji bona kekê Kawis Milanî û ji bona kekê min ê Necdet îşev me neşkandin bûn mêvanê me. Wana deng dile te spas ser Babo çavan qusirî nenerî min nedixwest ku Demir keve pêşiya te ji ber wî ez Lan hema tu îşê hema tu îşê xwe biqedîne kêfa wî ye bira Demir bikeve pêşiya. Heval min biborînin mîkrofona min ya yaxa mîkrofon jî hebû îşeva hanê pirsgirêkek çêbû min kir nekir çareserîkî lê ne bû û wextê bername jî hat dema me jî nema êdî ji ber wî ez mîkrofona xwe bavê xwe re parve dikim Demir dikeve pêşiya wî ez lêborîn dixwazim. Na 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 tamam. Kekê Kawus û Kekê Necdet hêvîdar im ku bername gor dilê we dimeşe min we aciz nekir. Em acî jî newin em ê nasiyane ji mala te re spas. Ez gelek spas dikim. Gelek gelek spas dikim. Daxwazî hene ji we ez wiha yek stran ku ji we bigirim destura bavê min jî ku hebe. Ez hatime ji bo wan dînamîş bikim ji xwe ez ji bo wî hatime. Ji bo guhdarî û ji dimana dilxweşiya temaşevanan. Bavê min li cem min e. Hinek jî kêfsiz bûm min neşikand axirê hate cem min rûnişt ez gelek spas dikim ji bavê xwe re. Her bijî. Belê gor dilê xwe hûn dikarin wiha stranê stranê dawetê jî dikarin bêjin hanê îla tenê ne stranê ew ê hûn çawa dixwazin. Belê erê. Em îro ez ke Kawîsva em bira nêzdî malê em çûne taziyekê Me bira miletvekîlekî ji Îdira me ew jî pizma me me Yilmaz Hûn em rastî hev hatin em gelek şa bûn. Ew jî gelek dengê kek Kawus şopandiye kek Kawus nas kir gelek şa bû. Ew jî ji min kilameka dilovane aniye ziman kilama Xezalê Ez ji vê êvarê ew kilama ji min xwestin ez pêşkêşî ji kek Yilmaz Hûn parêzerê ji me Îdirê. Milletvekilê me yê Îdirê ez pêşkêşî kek Yilmaz Hûn dikim. Belê. Kurê Misada we. Belê. Vay vay. Keçê delê xe Min heyrana çavbiriyê re şavgerek bejda zirav xalqê şirîn keçê bejdê balê Cetera babona me veda herdinê rezîl qasekê meşke yal yê diyalê yal yê malê Min xulama timtilê girê danê ez heyrana bejda zirav ke kawis ji min re ça xebe erdanê eger min bêla mebe ez ê ji te re bêjim rabe here kotî nuqsanî miskînî keçelî mêra xwe bide erdanê Tu war wezê destê te bigirim te birevînim biherim derbas bikim başûrê mezin başûrê vê kurdê stanê Bedî her eşîra qira hevdewanî çiyayê wagirî çiyayê gilîdaxê te hev dibo agir dike deşte îdirê keçê deşte avê rê wanî Wê xezalê wê xezalê wê xezalê Derê çarbê gunda da mal xerabê te ji kuştime te ha ji min îne exûna emkanê wê xezalê wê xezalê cotro xalê. Keçê delê xezalê min biyanî te biyanî Keçê cêwa min re bêje serê te çi ye çi qeymiye tu mînanê mîka der bi halê berxe xwe vegere çima heqasî dojî tu dikalî Ez wê balaş didimê tu jî mînanê min kezê birîndarî Keçê Kurdê Tu war wezê destê te bigirim te bi herme ser ziyareta hêca ziyareta hezrê xanî belkê Xwedayê mezin dilxweziya me bîne cî sal pê re ez te re bime malxa kayê tu ji min re bibê ermalî. Wê xezalê wê xezalê wê xezalê min xwelama tim tê lê girê dalê. Ez heyrana zarê şirîn mamoste zahar ji ber ça xebe erdanê eger min bêla me be ez ê ji te re bêjim re be here tu hê bê dergûşî xwe kotî nuqsanî nemerdî miskinî keçelê mêre xwe bide be erdanê Tu war bezê destê te bigirim te birevînim biherim derbas bikim başûrê mezin başûrê vê Kurdê Êstanê Me dî eşîra qera hevdewanî çiyayê wagirî çiyayê gilîdaxê te hev dibû agir dike deşta îdirê keçê deşta evê rê wanî Wê xezanê wê xezanê wê xezanê Derî çavê gundana mal xerabê te ji kuştime exûnay emkanê Erî birano boy xwedê me min lokman nekir heçî kesê derdê dila nizan me Mamoste Zahar xulamê te me bira danê êvarê dest pê ya girê din biherin derbas bikin şelal ya Murad yê danê êvarê bigirin bavê ji ber ay ay awanî. Her bijî. Xwedê biriya we rabe, Xwedê biriya we rabe. Têm dest Her hebî. Her hebî. Dengê te dilê te sax be mamoste. Saeta te xweş. Qubana te birayê ezîz. Can kavuz, can qubana te. Ay, Can mamoste, can qubana te. Dilê bola dilê xwedê deroyê dilê misekî wele dilê derê molê Can بحيران بجل بالا زرع دبلي شكري سميلي بولي منانی پردو تیره نمو کروت بری خدا ولات خریبه Canê. تقنگو تبی و باشو من رشو Can kavuz, can. أدي بورا دلي خذ دلي بعد خذ إن كريك بس نزل برعدا Can kurban, can. أزيدنا خذي بجن براك وأقوى زرزر طاقم ثقبرك ومصر من واهي شهر الشبيع لرونيو شبيع أبرح على قلبي العالمي بقدم أبراز إبراز خازيو ولا من رأي يسر بكرا شبك شبيع بويزر وجه وجه مهارة نواس برك وقوزر لا بكت دجا دجا لفلك يا Can kavuz. الأبولا ودزي ورانا بوزي كيدني سنت اقلي داري علمي كر برفك بواري قلوا دشتا بوازي تيقرتي دمان شوي اقلي داخي Can. برفو بوغ دشتا بوازي تيقرتي نجد برعوه حريم Can kurban, انا can. زارم بر سر سقم شوي قريد هاي يا برجر ما هامين ابو كلاش كرم بري خلاش ولا زي خدا. ava kekê Muhammed Uca re here ker hejî vê kilamê. Saata te xweş be. Daxwaz kir bû ji xwe daxwaz hebû mamoste daxwaz hate cî gelek Saata te hezar car xweş be. Silav li kekê Mehmet Uca. Mele Zekî gotiye gelo dengbêj Zahir evan kesên ku kulama şaş dibêjin kêmasî dixine navê ji bona wan çi difikire? Ez ji bona tu kesê tiştekî nabêjim yalnız tiştekî rica ku ez dikim eger dengbêjekî ku îro bêje ez ê dengbêjiyê bikim bidomîne ji kê çi sah kiribe çawa ewî merivî gotibe çûye ser dilovaniya xwe ewî çi gotibe bira ew jî eynî wî terzî wî kelamî bêje eger ku nikaribe ji binî dernekeve jî bira lê bixebite yanî bira 100 hebî nizanibe bira 10 heb here programekî 5 heb 6 heb nihayet 10 heb kelam para wî dikeve ewî jî bira rast bibêje. Yani me viya carekî gotiye Zahro qelbê xwe dinivîse bi zar û ziman û deve dibêje bi dev û lêv û çene dengê min tê we. Belê mamoste. Bi qelbê xwe dinivîse dibêje bi zar û ziman û deve lê ew kesê derdikeve ekranê televizyona kilamê wan hunermendê mezin ku dibêjin eger yanlış bibêje xelq û alem wan dikene. Bira kes pirsa ji meriva re nebêje û bi meriva nekene. Ez ewî dexaletê dikim yani her kes kilama dibêje her kes dibêje ez deng bêjim her kes dibêje ez ê kilama bêjim ez jî hez dikim. Ev hunera handê wekî zêre reşat e wekî zêre di erdê de narize me heta vê gavê hanî min heta hanî hevalên me hanîne merhelekî hîştin çûn. Ez jî wal ber biçûyînê me. Lê ez rica dikim dexalet dikim kesê ku me godar dike kesê ku goyê wî li me ye eger te me başa te me başanê ku îro li me temaşe dikin bira biborînin. Ew kesê ku li me temaşe dike bira bizanibin bira 100 heb kilam nizanibin 500 heb nizanibin zanibin jî çi qas bikaribin pêk bînin ew qas karin. Ji erebê re jî fîtêzeke ye tedî fîtêza xwe derkeve erebe bolmiş dibe keve. Ew însan jî eynî wisa ne. Ez 100 hebî zanim 500 hebî dizanim nizanim ew ama eger ku bikaribe ji binî derkeve ez dixwazim ki serfirazîkî pir mezin e. Lê berê kesê ku nikaribe îro kilamê wan însana dibêje dibêj bilîsê wê da wan e di binyê de bara hêşîn qarşî sîpan e eva ne emega bavê tu kesan e eva emegê wan însanan e îro li ser mane. Wexta ku li ser mane bila emegê wan însana ewan hunermendê mezin bîne ziman rehmê ji kîsê Xwedê ye bi pera nîne meriv pey nagere pey naweste. Herga bira rehme lê bînin Xuda Azze ve Celle gotiye kê rehme li kê bîne were ez jî hevalê bînim. û ez ew qet dikarim bibêjim û silav li hemiya be ez dixwazim ku bibêjin pêşkevin ev hunera hanê di erdê de nemîne. Mamoste ji tê min dest te ez jî hurmet dikim spas dikim bej dexber te teyînim bej dexber hemû gelek te teyînim. Ez jî vê tînime ziman ez dibêjim xêncî ji wê gotinî jî îca gele hunermend gelek dengbêj birayê me Ezîz Delal ez wan re jî ser spasiya dikim. Ez vêya dojim kilameka meqameka kek Zahar bêje dil nafexe du gotina têxe tev bira newêje eva helbesta min e. Çiqa bê helbesta min e jî hemû hunermend dizane hemû dizane ew kilama kê hemû dizane ew kilama kê aniye ziman. Helbesteka meriv bêje gerek ne gotina wê ya gerek jî ne meqame wê ya ser meqame tu dengbêja nebe. Hata ser meqame dengbêjekî dinê bû gerek meriv newêje ev helbesta min çêkiriye ez ji wê gotinê tînime ziman tê mê dest te. Minnetdarım şerefete ez projeke min e war TV zamanekî hebû zamanê ku Berzanî gwazê hikûmetekê qurmiş bike me bernamekî ser Evdalê Zeynikê darxistibû. Yani em Evdalê Zeynikê li awa wî digeriyan belgesela wî. Ja li ser em heta rexê Sîpanê koçer diçûne Zozana. Li wira ser kevrekê rûnişim dayikekî qirş top kiribûn dabûne pişta xwe mala min. Hem digiriya ji derdê xwe re hem digot û hem digiriya. Qedexe kirin nehiştin ku hene ciyê xwe warê xwe. Gundî jî heqlî ne, gundî divê hûn erdê me dişêrînin, heywanê me heye, debara me tune. Hem gundî heqlî ne, hem ew heqlî ne. Wisa dilê min jî şewitî el ser kevir rûniştim min ji halê wan re, ji halê Zozamanya Koçera re got. Kesek me sa dike jî herhalde hevalê me hene zanin. Ez hatim zemanekî li ciyekî min ev kilam got. Hineka got wela va kilam hanê a filan kesê îtiraz kirin got naxêr min gotiye. Paşê em hatin rû bi rû em hatin qarşî ev di. Got evî kilamanê tu bêj got heyra xwe yê kilamê li vê derê ye. Eger destûra wî hebe ez ê bêjim. Ama cayîz nîne, layiq nîne. Wekî gotina kekê Necdet, mesele kekê Kawus kilamek gotiye. Bira ji nava wî dernexin, nexine nava kilamekê din. Ferdekî ji wir nenê mîna dîwarê yanî çawa tu kevirekî seqî têxî nava tuxla. Yanî tiştekî ek neyê çêkirinê. Eger bi xwe dikare helbesta kekê Kawus hêca yek got te du du got li ser wan dayika, li ser wan bûyera. Eger ku dikarin ji ber xwe bikarin biafirînin, hay hay ez ji wan re bejna xwe tewînim. Ew kesê ku bikaribe wan îşa bike. Eger ku nikaribe bira kilama Husênê ne nexe nava a Şakir, a Şakir nexe nava a Reso, a Reso nexe nava Mihemedê Canşah. Mihemedê Canşah merivekî hem dengbêj bû hem cemaetçî bû. Mixabin pir kilamê wî li ciya yaniş têne gotinê. Her kes nikare pêk bîne. Ez dixwazim kê van kilamê hanê ku dibêjin ku nikare pêk bîne jî gerekî nede mafkirin jî. Ava çimkî wekî zêre reşat e. Her kes îro pê dizane. Ez ewê ricayê dikim. Wekî dinê ez tiştekî nabijim. Destera bis. Mamosta nezera min de ez bi xwe bi ew kame ez divê kesê dengbêje şair e jî tedî îro rojê tu dengbêjiyê nake ema tu şair e tu helbesta dibêjî. Miletdar e. Çi bayis çin tu dengbêj biye te hevaniye yani te gotin fi'l fail qafiye rêz û bendê wan tu dizanin tê kî derê de bêj kî derê de xelas kir tê kî derê de ew bê yanê ew kesek evana nezane peyvê kurdî yanê qalibê wê nezane nikar bibe dengbêj û ez fikir dikim kilamê dengbêjê baş jî nikar hilde çun wexta tu divê were were tu tiştekî yanê tu wisa çê dike axiriyê hemû were tê wexta tu divê lêlê hemû lêlê tê çun eva qafiyê wê eva Fi'l failê wê gere bizanbe û niha jî derfet baş çêbî. Dengbêjê me dikare here klasa, dikare here mekteba, dikare here ber destê ewqa xwe re baştir hîn be û wî axirî çêtir hîn bin. Eger hez ki serê xwe pê re bêjîn dikare wisa kine. Îca meseleke hî divê min gelek helbestê min ew biye. Yanê em divê dubeytiyê Kurdî 300 dene niha ji biya pirtûk kitêbê bi navê Gilî Gazinê Evîndar re de hatiye çapkirin. Û ew hemû min gotiye hatiye biya pirtûk hatiye nivîsarê. Îca min ser wana hemiya da min du beyte got min got Hilgirt qelem bi qest û qest taqet nebûm ez bînim hest bi himmeta wî xaliqî hêsan min got siran û helbest. Dibinê eger ez veznê nezanim, qafiya nezanim, rêza nezanim ez nikarim tiştê wan çêkim. Dengbêjî hêvîdar im, dengbêjê me hemû wisa be eger hez ki serkevin dibî wana bizane. Piştî hinga bizan ka zahir benda kê dere got kî derê de xelas kir. Şakir dîsa Seîdî dîsa sa pê wênê hem bîra meriva ji naçe hem jî meriv peyva nas dike peyvê Kurdî nas dike zimanê me gel dewlemend e êdî ez zêde xeber nadim ez hez dikim. Kekê Kaos helbestekî min bawer ke min şevê dî jî xwend. Helbesteke min yekî afirand. Min jê re got ez naxwazim Kurda re têkeme herime qarşî dadger û bi Kurda re herim serê xwe bime êşandinê ez naxwazim serê kesî jî bêşînim. Delciya gotiye eva helbesta hanê a min e. Sê cara pê dane xwendinê. Jê re çepika lêxistin, çepik lêxistin gence ciwan e varan roja dinê Şakir pê hisiya. Şakir jere got hevalê delal tu çî bernama tu ser navê bavê min kilamê bavê min dibêjî tu dibê helbest a min e min çêkiriye. Werhasil hinekî Şakir wî ew kir. Ê paşê ketiye lava rica ez rica dikim ez dexaletê dikim ez hêvî ji te dikim tê me destê te ka tê çima yanê ez bêjim eva kilama min ji kawis hildaye ama min wekî wî negotibe jî bira lêborînê bixwaze ez jî lêborînê dixwazim. Min ew qas karibiye min ji Necdet eva kilama hildaye ama Necdet min wekî wî negotibe jî bira biborîne. Yanê evana jî nayne zima dibe ev kilam a min e. Ev kilama min gotiye. Ez yanî pir bi vî îşê aciz im. Gelo ew difikir ke hema ewî tenê gotiye Zahar ew bihîstî. Ber bira ew bes bikir hezaran dengbêjê me heye Zahar dişopîne hildide hema Zahar bi xwe nebêjê sibê ew dengbêjê bi filan kes eva kilamiya filan kesê be tu xwe dibêjî tu şerm nakî. Na na êvarê kekê Kawus zada êvarê jera yanî belkî sed ciya da telefon jera çiye da jera pirs gotine dana xebera xwezî nekirane xwezî negotane. Yanî ez bêj ez bêjim eva birê rehmetî Xwedê hezar rehme lê ke hezar car rehme lê be. Ez wî 29 roja li ba hev man. Wele ez ana dibêjim giriyê min tê yanî ez ê ez ê yani boş. Qubana te ne te got. Berjê berde boş. Yanî birê birê ez dikarim bêjim yanî birê Firozatek û tek bi serê xwe her kes ji hunerê fam dike ama ez pir ji hunerê dizanim. Ez zanim birê çawa meriv bû, ez zanim birê çawa. Kilameke Îranê hatiye vî welatê me tê gotinê Îran e xweş Îran e. Ya evî merivî çawa gotiye hûn Xwedê hûn pêxember ya hela qafiyê wî binêrin hela cümleyê wî binêrin hela çawa ev hatiye rûniştandinê. Di ku da fetilandiye hevraz berjêrî vî çi ye çixişa vî çi ye. Her kesî hema hespê xwe dezgîna wî berda ew dibezîne. Yanî tiştekî wisa ew nîne. Ew jî kiriya. Got helbestiya min e hatiye vê derê tê ew kir. Her bijî. Mamoste ez gelek ba apê birê mam, ez gelek pê re geriyam, ez gelek gel hejî min dikir. Îca digo go min 482 kilam min ser radyo. Radyo Iraqê. Radyo İranê, Qes Şirînê Têran û Urmiye. Îca ew kilamak Îrana xweş Îrana go min got go mes'ûlê radyoyê go ez birim war kate sînorê Kurda kifş kirî tu dibê gilî da heta Kirmaşayê Kurdistanê te nizam çi kirî go îca meaşê min dibirîn go xulase go min got canê eva wisa nin edivê yanê hinde êl eşîr hey yek mîna ewa ke ez hijî dikê nav danî go min ziviran go ez mecbûr ma apê birê Merivekî pir şirîn bû, insanekî zana bû jî. Zan yani yani ez yani kes dikare ji birê re bêje kêmasiya wî heye. Na walla kêmasiya birê nabe. Evekî dorara yek heye dişopîne ew wî dişopîne. Yani ez şerefê bira jî minnetdar im, pir minnetdar im. Rehmetiyê Reso birê rehmetiyê Şakiro yani hunera xwe ji wan hildaye, ji wan girtiye. Ew Şakiro Zahiro bi hev re nivîsîne li wê derê. Eyn ji xwe xebera wî ye em wê salê ew çax em bi hev re bûn. Her bijî mamoste. Xwedê emrek salih bide te inşallah. Ez ku minnetdar im ji we re ez îzna xwe ji we bixwazim gelo ez dikarim. Serbestî. Serê min. Seni deste tem deste maç dikin ser çavan êvara sebaş. Mamoste Mamoste Kawus biraz stranekî dest pê ke ez te birî duyî demê de. Erê wele. Erê ez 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 qe hez nakim aciz be. Em tênê deste te. Her hebin her hebin. Belê em ê kilamek apê birê bîne ziman. Ca. Ama tu kîjan dile de qisiya wê bêje. Dilovanî bêje qaba. Xanimê reberê dibe ez kêr kişiya. Lo dile Belê tom girêda ser kura li me mekanê. Semoyla bıktı neşine ser kodiko Ali bukıcı kesekê tine eskeri evdo ya tera bibe sare. Can kavus can. Belê mine Belê çare sebe babe cebe lime vara Çerma zemini koca meleke. Lê xanime revere ez dilma bowe ez dibe الخبرك بله تو از سر زمینی لو سردستا که جو دم چه رومانی کن تا گره. بشینم دشتا دل ماره روز آخر بگرم ای پوست ورسو همدلو که. بله هلو من بله چو سر ما زمین بودای چرخ زمین قو جبلک. لخانم ربنا باطي جماراني لو دليلين مني بخير شير شوز من باري زبيدو لو دهشين سمايلو بتقدر من أجل سركوزي علي آغي من كجه بله چرا حجر مولی بریا بتمرین دلو من بله چو بسر با بزر به چرا زمین قوج فلکی. رحمت خالی بریج بکه. وی جانه جانه ساعت خوش ساعت خوش. دنگی ته دلی ته سابه ماموسته. گلی تماشاوان ریزدار. جانی فرمو. گلی خوش برای عزیز گلی میوان می هجا. باوی من خاطر خواست ببرینم باوی من که هستیار بو. جبر کویدی تمنی ویجی پیشتر چویه نکی هستیاریاوی زیده دبه که دما پیشبر خو گل دبینه دنگ بیجی واه هجا دبینه. دکه ناف خمر و خیاله جبر وی باوی خو برای کر جی آنها شونده امی به هفت رابن. سر تیک توک حوالی کجمرا پیامات دنویسین یکی من زوکیف و حوالی می زهره اسرا. اونا الودری علی کارن از پیام و نابینم. کسی کل سر فیسبوک و یوتیوب سلاو خواجی دشینن سلاو ارتباط سر چاوی من سر سرمه. ایشه بهانه میوان می قدر شناس که کاوس ملانی و هر وها که نجدت العشق. میوان منه از میوانداری وان گلک گلک سپاس کم. به دستور و ماموسته اول که محمود چیمن تا گوتی از شانوگرم د شانوی داد کار دکم. کفتن خازم چه خباتی ترکه که رجای اصلا ببره جبر اخافتن هبو من پیامات خیراتنات نکر از لیبورین خازم. که فرید سرچاوی من دنگبش حسن شیل به سرچاوی من سرسری من حوالی زافر عرا سرچاوی من اون تپ خیراتن سرچاوی من دنگبش فسیح خالیاز سرچاوی من که فسیح. ساکین اشترک گلک سپاس کم جبوی پیامات گلک صاحبی سینان سرچاوی من سرسری من حوالی شربان مگوت خیراتی سرچاوراتی. همو حوال بخیراتن و هر واه حوالی شورش گلک سپاس کم شورش ایسازاده او جمع تماشت که سلاوی گرم جبوناوی جبونا مالباتاوی. ماموسته گور دلی و هیوی دارم در باس بو. مالا تاوا سپاس سر سرا سر چوا ام جی همو هنرمنده همو گلک سلام رید فرمت سلام خدا مزن جرا شیریم کک رجی اصلا جی اجبر حتی استعمال جرا سلام شیریم اجبراکی می عزیزی دلالی هجایا چند جرا هفدیه ولی اج سلام خدا شیریم سپاس مالا تاوا ماموسته عزیز قبالان دنگ. Mahsun ser çavê min, Kurap Mehmet Cantepe ser çavê min, ser serê min. Seyda ez gelek spas dikim ji bona peyamê te yê xweş, peyamê te yê hêja. Belê mamoste destûr hebe ez dixwazim ku kekê Necdet jî stranek bixwîne û dû re ez jî ji we re helbestek xwe dîsa pêşkêş bikim. Gelek daxwazî ji min dikin. Ez dixwazim ku bavê min jî çû hinekî meydana min jî fireh bû. Kek Kawis kilama kekê birê got tabi em nikarin qasî kek birê bê jî ez kilama delal yê me çi aniye ziman kêmasî jî heye bira gel me efû bike. Kerem ke ser çavê min, ser serê min, kerem ke. Lê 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 delal yoy. Lê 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 delal yoy. Erê delayê min got wîra leşkula dilê min te rayê xweş wîra ley bereka li kirê gilî daxî hetanî bigre kirê kirmeşanê hemû Kurde Kurdistanê way. Min ê bala xwedayê eşîratê mecala ya pêda pêda ku lê çi tê xlê vedane yan yê bi tarê qîz bike ji xwe rayê hevciviyane ez ê gava diva çavê digerînim nagerînim bejdeka mînanî bejda gorî renge spera dilê ne navdane way. Lê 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 wayê bi tu bela nedît û ser belayê aşiq feqîr be ma çû sahib ji qudretê way bi celal ber dünyayê way. Lê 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 Delalê dilê min re gelo şêrînî min ya kulîka buharê tu pir delalî em nizanim bêjim tu gulê ya sosinî ya beybûnê ya lalî. Belê xîzê serê qabiyê bavê di qerivî di qasegî derkeve kêfê raya were malê. Tu bola xwe bide gelo vê sengê çavê bibêjim wala zirav bikeve. Baweriya te xwedê heve gelo vê sivengê mir serê. Xwe dayne li ser çokê pir delalê. Meriv kalekê 70 salî bin. Ji ber di heya sibê ve xortekî 14 salî. Lê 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 wayê min nedî tu zortir bela ji vê belayê aşiq feqî be maşû sahib qudret û celal be li dinyayê. Canê canê can. Lê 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 wayê Delêlê delalê siveyê beyna dezrhana klîka zozana rihara berderya Taxima singê berê xelqa na têlî dila wisanê Mînhanî sêvek sê ortimê tê bi bozar bikese dikarek dikarê maçê çiya ji kêfa dilê xwe re dayê Belê terzigê otaxo sinemiyo Canê. Mal xerabê çavê min bejna zirar dikeve goştê ciwanê mînanî bezê bizin ser min dihelyo Lê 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 wayê min nedî tu zor dir belayê ve belayê aşiq feqî be maşû. Sahib qudret û celal li dunyayê. Goyarî secar yarî malê me danîne li hêla zozanayî li vî warî ez ê ji bona te mînanî têrekê her çavan gorî baskê keştî vistixarî ez ê nizam tu ji min re gulî tu sosinî tu mircanî yan rihanî Xwedil xêra Xwedê ra danê wê warê wezê bûma mêvanê xelxetê sîgberê te janê sibê roy. Min bala xwe bide ez bûme xortekî 14 salî oy. Lê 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 wayê Me tu bela nedît û ser belayê Aşiq feqî be maço sahib ji qudretî oy. Bi celal ber dünyayê oy. Belê. Belê. Mamoste, mamoste min got qeyûn hatine kelecanî û nê berdewam kin ji ber wî ez bêdeng mam. Em ê bêje em ê yekî du da bêje. Komentê bêjin belê. Em ê yekî da bêje da wext digêje hêdî hêdî dawiyê. Wext çi qama ye mamoste? Wext destê me de ye mamoste me çwet hûn aciz bûn em aciz bûn em dikarin wî çaxê biqedînin. Lê me got qasê du saeta em ê weşan çêkin bi rastî anha tam du saetê me temam bû. Belê em ê kilamek heye ez ê bêjim em ê dawiyê yeke dahatê biqetînin. Em ê du hev re bêjin. Belê. Niha kilamek heye ez bêjim ji em ê dawiyê kekê Necdet ya bêje ez ê du re em ê du hev re bêjin ya dahatê em ê ya dawiyê şad bêjin biqetînin. Em ê du heva biqetînin. Kekê Fesîh mamoste Kawus wî stranê got ez bawerim wî demê tu li vê nebûyî. Ewî stranê got. Bira strana rêzê da diyariyê we be. Felekê deçim wel me hakê Tecî warê me destê xelqê da parkê Anca xelqê destê kozî kulfetê xwe girtibû nav dewletê ecnebî da xwedî cî û warkê. Can Kavus, can bira can. Wey felekê roja me derkevî Kurdistanê diteyse. Min şevqê şemalê dide koşkê seroyê mola Barzan bavê Mesûd kekê İdrîsê. Ewraqê mîrê min Bexdayê danîne ser masê dinivîse. Canê. Min mîrê me gelo tu bola xwe bide eşîrê Kurda topgirî jê re dixwîne. Divê Qur'an û tev hedîsê. İdara divê mêrkê camê serê çiya nebû mîrê mezin pêş û eskerê xwe diketin dermoz digirin. Çarçêlê herike kovla ku tolê re derbas dibû gelo kavla îsxîn. Ava ez derbas dibû nava Ûrisê. Canê. Wey felekê de çima li me hokê. Te cîwarê me destê xelqê da li çar parkê. Xelqê ancak destê kozî kulfetê xwe girtibû nava dewletê ecnebî da xwe cî bû warkê. Felekê roja me derkevî Kurdistanê vê qudretê. Şevqê şemalê dida koşkê seroyê mala Barzan minarê vê mizgeftê. Fermana mîrê min derketiye Bexdayê nav dewletê. Medî mîrê mezin eskerê Kurd top kirî jê re dixûne Qur'an û nesîhetê. Îdara divê eşîrê Kurda gelo Kurdistana başûr nebû mîrê mezin pêşê ketibû. Çarçêlê herike hetanî çayê Kotolê re derbas dibû gelo veres nav dewleta Ûrisê tê. Wey felekê diçim walime hake. Te cî were me destê xelqê da li çar parkê. Anca xelqê destê kozî gurbetê xwe girtibû nava dewletê ji neviyara xwe cî warkê. Wey felekê mala dixerabê wezê Kurdistanê dinêrem dilê min û te re gul û darê. De divê gelo vê sirenyê kul û kedera neyara kêm û eşîrê Kurd û mîrê min bû neyare. Dewleta Bexdayê rakirî ser mîrê min gelo Kurdistanê to teyare. Îdara mîrê mezin eskerê ewî va nebû Kurdistana baş û pêşê dikeve gelo çarçêrê êrîkan. Ji çayê kotolê ve derbas dibû ava ez diçû dêwirî war bi warê. Wey felekê diçim li me hake. Te cî warê me destê xelqê do par û parke. Anca xelqê destê kozî kulvetê xwe girtibû nava dewletê ji nevî xwe cî warke. Belê ev kilam me sala 2002 Kurdistan TV'yê de min ser mala Barzanî çêkiribû. Xweda rehmeta xwe wî şêrî jî bike, wî serokî jî bike, rê û rêbazê wan jî pîroz be. Her bijî mamosta. Hestên te sax, hestên te sax, dilê te sax. Gelekî stranekî bi rastî hestiyar, gelek stranekî hêja, deng û dilê te sax be mamoste. Her bijî, her bijî. Her qehremanek me layiqê stranên xweş in. Her qehremanê Kurd a, her kesên ku di çand û xizmeta gelê Kurd de, zimanê gelê Kurd de, di rêya gelê Kurd de bi çi awê fedakarî kirine, stran jî, qehremanî jî, her tişt li wan layiq e. Em jî bejna xwe li ber wan teynin, deng û dilê te sax be. Mala te ava mamoste. Kekê Şakir ez lêborînê dixwazim hinek kes tê dije me ya û divê tu xwedê tê bikar kelamekî ser min çêke. Ez divê ka bêj te çi kiriye? Divê çima ez gere tiştekî bikim. Hê ez divê qehremanîkî, kur hema dildarîkî, mêrkuştinkî, talananîkî tiştekî divê Allah min tiştek wisa nekiriye. Hêja min got Walay ser te nayê çêkirin, ser her kesî nayê çêkirin. Bi rastî jî qehremanê wisa hinek kes ege pere ji bide mirov, mirov çê nake. Ema hinek cî heye mirov xwe xwe hema cêva xwe ji xerc mirov divê divê ez ser vê qelama çêkim. Çun layîq Her bijî. Memnûnim spas Her bijî. dikim. Nebiyê apê min ê Reso dengbêj Metîn jî bi me re ye me temaşe dike. Silav rêzê germ ji bona Metîn, ji bona malbata Metîn û hezar rehme li gora apê min ê Reso. Selav rêz û silav ji bo kekê Metînî jî serketibê inşallah. Gelek spas dikim sabi. Kekê Horosanli Horosanli Horosan navê wî wisa ne. Kekê Necdet re bi taybet silavê xwe şandiye. Recep bejna xwe teynim dojim selav rêz hurmet ewî malbata wî re ji Holanda digere. Ez tevî ya malbata wî ya tevî malbata Hecî Qahreman ez hemûya gişta selav rêzê xwe re mezin jê re dişînim. Rametiye Hecî Tahar jiyana xwe dest da hemiya re bejna xwe ber hemiya diteynim. Rehma Xwedê lê be. Pir spas dikim ser çavê min ser serê min kek Recep Horesan. Her bijî. Gelek spas. Gelê temaşevanan wekê ku em car cara tînin ziman li ser weşana Facebook, YouTube û TikTokê bi hev re weşana me zindî ye. Li ser platformê em weşan çêdikin. Tenê peyamê we li ser TikTokê nakeve pêşiya min. Yê Facebook, YouTubeê dikeve pêşiya min. Ez datinim li ser ekran. Ji ber wê kesên ku li ser TikTokê jî silavê xwe ji me re dişînin me temaşe dikin. Ez gelek spas dikim bejna xwe li ber we tewînim kekê min ê Zülküf hevalê me Esra li wê derê pêşwaziya we dikin. Min biborînin. Ez car cara wiha li pêşiya min jî tableta min li pêşiya min ez berçav dikim. Lê ez nagihîjim ji ber ku peyam ji we re binivîsim ez lêborîn dixwazim. Em ê stranek jî ji kekê Necdet Dileşq guhdar kin. Hûn ê bi hev re bêjin yan mamoste tu yê tenê cuda bêjî? Lê war de war de war de lê lê war de war de war da min lê war de war de war de lê lê war de gewrê rinda min lê war de war de war de lê lê war de war de war da min lê war de war de war de lê lê war de gewrê rinda min war sara gewrê war de lê lê war de war de war da min war sara gewrê war de lê lê war de gewrê rinda min war sara gewrê war de lê lê war de war de war da min war sara gewrê war de lê lê war de gewrê rinda min war de kam çêlek dotin lê lê war de war de war da min war de kam çêlek dotin lê lê war de gewrê rinda min war do min çêlek dotin lê lê war de war de war da min war do min çêlek dotin lê lê war de gewrê rinda min gulê karîşî sotin lê lê war de war de war da min gulê karîşî sotin lê lê war de gewrê rinda min gulê kêvrêşî sotin lê lê war de war de war da min gulê kêvrêşî sotin lê lê war de gewrê rinda min dayka de xeber gotin lê lê war de war de war da min dayka de xeber gotin lê lê war de gewrê rinda min xwesiyê xeber gotin lê lê war de war de war da min xwesiyê xeber gotin lê lê war de gewrê rinda min war de ka gola kurê lê lê war de war de war da min war de ka gola kurê lê lê war de gewrê rinda min war de kongola kurê lê lê war de war de war da min war de kongola kurê lê lê war de gewrê rinda min dest girte pêşa bû me lê lê war de war de war da min dest girte pêşa bû me lê lê war de gewrê rinda min dunyam bû dil min dûre lê lê war de war de war da min dunyam bû dil min dûre lê lê war de gewrê rinda min lê war de war de war de lê lê war de war de war da min lê war de war de war de lê lê war de gewrê rinda min. Her bêjin, her bêjin, her bêjin, her bêjin, her bêjin. Saeta we, saeta we xweş. Çepikê hanê tev ji bo we. Gelek spas ji bona her du dengbêjê me yê hêja kekê Yaqub Quruja ser çavê min re hatî ser serê min re hatî. Apê Emer ji wara gelekî gula sosina avêtiye. Gelek spas dikim. Selam ji bo Apê Emer. Hürmet dikim bejda ver Arîges gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Mamoste ez gelek gelek kêfxweş bûm îşevanê gelek şad bextewar bûm bi bona ku hûn bûne mêvanê min we min eşkan hûn derketin li ser ekranê vî gelî we îşeva hanê qederê du saetê xwe we bi me re parve kir ez rêzdar im ez rêz digirim ji we re. Ez ê di rêzê de hestên we bigirim dixwazî ez helbestek bixwînim pişt re we bişînim dixwazî ez anha we bişînim weşînê ez weşanê xwe dikim çawa daxwaziya we çi çawa. Em dikarin fermo Guhdarim bixwîne em işte Mikrofona nêz bigire mamoste fermo. Belê ez gelek spas dikim saxbî. Eva helbesta hanê ez ê diyariyê we bikim. Hêvîdar im gor dilê we be. Ez ji te hez dikim evîna min ê nediyar. Ne hezkirinekî gorê demê ku îro hez bikim, demekî şûnda jî ji bîr kim. Ne hezkirinekî bê rûmet îro diyar bikim, sibê xelas bikim. Ne hezkirinekî ji bo malê dinê berjewendiya qirêj denaz bikim. Min got ez ji te hez dikim, evîna min ê nediyar. Dixwazim her tim te bibînim, naxwazim ji te dûr bimînim. Kelecan im, dilevîn im, dema qelbê xwe de te disiwîrînim. Nav kefa destên min xwîdan dide, dilxweş dibim te têr bibînim. Ez qêmîş nakim. Ez qêmîş nakim li nava çavê te binihêrim. Dibêm qey, dibêm qey bijangê min wê li nav çavê te bikeve û te kor bikim. Nikarim, nikarim destê te yê xweşik bigirim, dibêm qey destê te yê nazik û xweşik wê biterike. Nikarim. Nikarim te maçî bikim fedî dikim lo, dibêm qey rûyê te yê ku bêhna gulan jê tê wê tehl bibe. Ez ji te hez dikim evîna min ê nediyar. Wekî hezkirina dayikê ku ji zaroka xwe şa dibe û diparêze hemû xirabiya. Wekî hezkirina Mecnûn ku ji bo evîna Leyla kete çola, deyşta û geliya. Wekî hezkirina Ferhad ku ji bo evîna Şîrînê xwest bikole çiya. Wekî hezkirina Memê Alan ket pey xewnekê ji bo Zînê çû bajarê Muxirbiya, fesadiya Bekoyê Ewan avîtine zindan li pişt heft deriya. Wekî hezkirina Xecê Siyabend, nêçîrvanê deşt û çiya, mirina wî bû destê pez koviya. Wekî Feqiyê Teyran, wekî Feqiyê Teyran ku li Miksê çav da sînemê bû evîndara rûya, negihîşt meqseda dawî, wefat kir sînema wî ya. Ez ji te hez dikim, ez ji te hez dikim û newêrim diyar bikim. Ji ber nezera çava û hesûdiya. Ez ji te hez dikim. Evîna min ê, evîna min ê ne diyar. Diyarî be, diyarî be ji bona we. Gelî mamosteyê rêzdar. Saet xweş. Her bijî mamoste deng dile te nevêşe. Her bijî tu la mamoste Zahirî deng dile te nevêşe birayê ezîzî delal. Xubana denge te te zaf xweş go. Te birîna me erişand birîna me êşand. Fermo kerem ke mamoste min gotina te. Belê belê saet xweş be berê da gudî divê têjkê mi'rabê je'r nabin rast e. Ê saeta te xweş be eva helbesteke evîndarî û veşartî te got û ez spasiya te jî dikim memnûn im. Qurbana dilê te. Qurbana dilê te gelek spas dikim. Mamoste bernameka zaf xweş û bernameka zaf dil eşq û zaf dil şew em dîsa kurtî ew govendê tayîn nayîn û em wê jî kurtî bîne ziman yan na? Kêfa te em kurt bêjik da em ê xelas kin. Ê baş. Ji bo Kerem kin, kerem kin. Qurbana dilê we me, kerem kin. Tim bername dengvêjî ye, bi xatirê wê em nexwest govendî tê de heba. Me xwesta? Erê îcar xwestibe. Taynim naynim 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 şalê şînok Taynim naynim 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 xort Xapînokê dawirinînim taynim nînim şalê şînokê Taynim naynim taynim naynim xort xapînokê Şala xwe nadime qoce qezakê Taynim naynim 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 şalê şînokê Şala xwe nadime qoce qezakê Taynim naynim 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 xort xapînokê Şala xwe nadime qoce qezakê Tawirinînim tawirinînim şalê şînokê Qoce qezakê Taynim taynim naynim xort xapînokê Halime wê dalê qoce reîse Taynim naynim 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 şalê şînokê Calime wê dalê qoce reîse Taynim naynim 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 xort xapînokê Şala pişta telî şala wezere Mewin kerî bû lê ser zêrê zere Şala pişta telû şala wezere Mewin kerî bû lê ser zêrê zere Şala pişta telî şala wezere Taynim naynim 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 şalê şînokê Min kerî bû lê ser zêrê zere Taynim naynim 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 xort xapînokê Nadime pişta xwe lê şalê kemere Nawadime pişta xwe lê şalê kemere Taynim naynim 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 şalê şînokê Taynim naynim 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 xort xapînokê Her bijîn, her bijîn. Her bijîn. Mamoste dengê we dilê we sax be. Ez gelekî gelekî gelek spasdar im, minnetdar im ji bona we ku îşeva hanê we wextê xwe ji me re û temaşevanên me re qetand. Eva dibe wek arşîv ji bona nifşa nû ji bona pêşeroja me jî wê derkeve pêşiya wan a wê van bernama bibînin. Ez gelek spas dikim ji bona hestên we, ji bona dilgermiya we û spasiya bi taybet ji bona kekê Kawos Milanî bû mêvanê kekê Necdet gelekî gelekî kekek min ê hêja ye û kekê Necdet tevî mêvanê xwe re jî bûn mêvanê min dilê me germ kirin, xweş kirin. Ez gelek spas dikim hestên we bigirim. Mala te ava spas. Mamoste Fermo Memnûnim ez jî spasiya te dikim. Ez pîrozbayê dibêjim ji bernama te. Careke do ser xêrê be înşallah. Ez hêvîdar im guhdar û bînerana jî eva ecibandibe yak destê me hat. Me ew pêşkêşî xizmeta we kir. Hêvîdar im eger kêmasî hebe jî bi mezina xwe hûn jî bibexşînê. Yak me zanû me pêşkêş kir memnûn im spasiya te jî dikim. Spasiya kekê Necdet jî dikim. Em îro du sê roj em mêvanê birayê xwe ne. Rûnya çavê minî tu birayê minî. Ez memnûnê te me. Spasiya te jî dikim. Rastiyayê em nayêjin. Ez dibêjim êvara we bimîne xêrê da memnûnê we min spasiya we dikim heta careke du xatirê we temamê guhdar û bîneran. Ser çavê min, ser serê min kek. Em jî nayêne ziman zaten milî ye, celalî ye, pizmama min e, kurmama min e. Belê nêzî me ye. Ara me yê de ji rê hindik e. Em vira çin çadirana Tirko, ew jî çadirana walî ne. Ez jî hurmet dikim, spas dikim. Ez gelek şa me vê ez bar im. Ev cara çaran ez bime te bernama te. Ez serketinê dixwazim ji bernama te re tu însanekî hêja yî. Hurmeta meşkek zara heye tu tu lawekî zaneyî tu lawekî ji qedr qedre bavek bilind dikirî qedr qîmet didî bavek xwe ji bo karê ez ji bo nefsa xwe ji te re minnetdar im. Qurbana dilê te. Vê Kawis mêvana min e, însanekî hêja ye, însanekî ezîz e, însanekî delal e, malbatî bûye mêvana min. Ez bejna xwe dayînim dojim ji Urmiyê heta vira hatiye bûye mêvana min. Belê vê vanê jî me çend gotin gotin eger kêmasîka me jî heye bira ku dervan bimînin bibirînin ez bejna xwe ber hemû gelek xwe ditewînim dojim selav rêz û hurmet şeva bimîne baş ser çavan ser sera hurmet dikim spas. Ser çavê min, ser serê min. Ez bejna xwe li ber we her du hêja, her du rêzdara ditewînim û ji îşeva hanê we dilê me xweş kir. Demekî pir dirêj bû min weşana dest berdabû, yanî min ji dest weşana berdabû. Lê li ser daxwaziya gelê me gelekî daxwaz kirin. Min jî dixwest ku weşanê ku ez bikim weşanê sereke be, yanî ku kesên me temaşe dikin an jî kesên ku dibin mêvanê bernameyê tam jê bigirin, yanî aciz nebin. Ji ber wî li ser platformê min vekir. Dibe belkî ku platform gor hinekî hevalê min nebe, bira qusûriya me nenihêrin. Platform fermî ye, her kes nikare daxwaziya hatina li ser bernameyê bike. Ji ber ku ez lînk nedim kesî, ew nikarin werin li ser ekranê. Ew rehetîkî ye, ew xweşîkî ye. Yek jî wek platforma televîzyonê ku em didin damezrandin ji bona ku gelê me kêfê jê bigirin, zewqê jê bigirin. Ez ê we birêkim, pişt re ez ê weşanê biqedînim. Ez gelek spas dikim mamoste. Bimînin di nav xêr xweşiyê de, şeva xweş, wextê xweş, dema xweş ya we be. Gelek spas dikim ji bona her du dengbêjên hêja, ji bona qedirşînasên rêzdar. Belê gelî temaşevanên hêja, gelî xwişk birayê ezîz, gelî mezinê min, gelî hevalê min, gelî rêhevalê min. Ez gelek spas dikim ji bona dilgermiya we îşeva hanê di weşana han de we dîsa ji me tenê nehîşt. We çepikê xwe, peyamê xwe, bi gotinê xwe we bi me re wext derbas kir. Dibe ku kêmasiyê me çêbûbin, dibe ku em peyvê xwe de şaşitiyê me çêbûbin, dibe ku car cara peyvê me gor dilê we nebûbe, eger ku dilê we ji me mabe jî me bibaxşînin. Dilê we fire ye ez dizanim. Kesên ku îşev li ser TikTokê peyamê xwe bê hempa ji me re şandin, hevalên min pêşwaziya wan kirin. Ez spasdar im ji bona kekê xwe yê Zülküf Tez Korkmaz, Arîgez, Esra, Zehra û her wiha hevalê me yê dinê bira min bibaxşînin, Erhan, Kewa Narîn. Gelekî alîkarî dane min, ez gelek gelek spas dikim. Ez ê weşanê li vê biqedînim û qederekî li ser TikTokê berdewam bikim. Hetanê weşanek dinê. Em ê ji vê şûnda du roj sê roj carek em ê bi dengbêja re weşana çê bikin, em ê derxin li ser ekranê we. Bimînin di nav xêr xweşî de, her tişt gor dilê we be, şeva xweş şeva we be, bi xatirê we.